Alright, welcome back everyone. So, last Thursday, very last minute, Haru managed to pull off an Arima win. Which means we are done with that challenge. Which means we're now going to do one that's about as scuffed with the way things currently stand. Potentially more, I'm not quite sure. We'll have to run it a bit before I can really assess it against the Arima runs. But basically, Haru has a unique epithet for getting 550,000 fans, which, is generally not happening with just dirt runs, or like dirt races. All the big value stuff is turf, and generally more on the medium and long side, but I don't think we can practically go for the aptitudes for that. I'd initially looked at a plan of trying to get a turf medium set up and go for like the usual triple crown, whatever. Which still wouldn't be quite enough on its own. The usual big G1s altogether is, well, I guess with a big enough fan bonus, it would easily clear it. Which is what we're going for, but, it would be pretty tough to get the aptitudes, because we'd absolutely have to get in on the classic here. We'd have to get at least a double C, if not higher, preferably higher, because double C tends to not perform that well, as was demonstrated by the Arima. And I don't think we'd have the stats to overpower, like, say, Satsuki Sho. So what I have decided to go with here is we're gonna just try to make up for it in sheer quantity by doing a ton of turf sprints and miles. All the biggest value stuff. And doing it with a 102% fan bonus, which means our deck is also very scuffed. So we've got A sprint, A mile. Unfortunately, we can't start with higher than C turf. I'm using enough turf sparks that it should be B if it was actually possible, but the game limits you. You can't go from G to B. So basically, we're going to go to the classic inspiration, hope we get at least one turf spark. And then we're just gonna race more or less continuously. Which means we're gonna be gaining almost no stats due to lack of training. And our mood is constantly gonna be terrible because we're chain racing. So this is probably gonna be really bad on most runs. So yeah, basically our chance to get stats is between now and the Classic Year Inspiration. And like, the highest we can hope for is like 400s. And that's definitely not going to be good enough for in-game senior year. So things might get rough. On the plus side, since we'll be racing so much, we can probably just buy our entire skill list. Wait, what was this one? Although, unfortunately, our default support for our skill list is pretty not good. It's got such gems as Iron Will and Indomitable. But this is a plus max energy event. Crazy.
Although I don't know how much we're going to be utilizing that energy event during a run like this. And we got quarter recovery. It's gonna be good. We need as much as we can to make up for our lack of speed, power, and stamina. Also, I don't know how much friendship building we're gonna get in here. Because I did plan the schedule so that we try to get a few stats in, during the summers. That's like, basically the only time where there's clear space for training. Because all the facilities become level 5 automatically. I don't know if we'll have very many rainbows we can take advantage of there. But in the very least, facilities will be auto level to 5 for a bit. Or like for the duration of the summer. Which is great, because since we're more or less skipping training, our facility levels are also going to be crap. Like this. The entire schedule of this run basically has a really bad snowball effect on all the mechanics. 今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはハルウララ7番6番。さあ激しい先行争いで前に出たのはハルウララ。続きました7番早くも激しい競り合い。そのうち並んで6番1番4番手1番審査8番そしてその内を回って2番内をついて5番それを見るように9番2番上がっていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭はハルウララ単身で飛ばしていきます。大欅を越え4コーナーへ。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。ハルウララ花を進む集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。最終コーナー最初に駆け抜けてきたのはハルウララ。ハルウララ負けられない負けられないぞ。残り400リードを保っている。ハルウララハルウララリードは1馬身。ハルウララ逃げる。リードを開いていく。ハルウララハルウララここから一気にちぎるか。残り200ハルウララ足色は衰えない。ハルウララ突き放せ。速い速い強さを見せつけてハルウララ今勝利です。Hey, Starhawk. Thanks for the winning energy. We will definitely need it. Oh yeah, and the math I did on the races too. It's tight enough where we basically can't lose, or else the run's dead. We have, like, leeway to lose one or two of the lesser races by getting second, maybe. You surprised I haven't gotten burned out from 8-hour Uma streams yet? Oh, the game's relatively comfy. Besides, if I don't get burned out by doing 3 8-hour Fire Emblem streams, I don't know if I'd really ever end up getting burned out just doing 2 8-hour Uma streams per week. Who is this again? Akebono. Alright, we'll take the energy.
The second option costs 5 energy for 15 power. It's almost tempting to do that, but... Training time is extra precious with this run, so... At least rotate FEs, usually not doing the same game for 5 months. That's true. Yeah, I shouldn't have picked that second one because it can have bad effects, but I guess we got lucky. I forgot which one that was for a second. Okay, we are gonna have some build friendships, so we might get some decent rainbows during the summer months. Assuming the game cooperates and actually has them. Nimble Navigator. Okay. Yeah, I'm borrowing a fine motion because... She, I mean, she's the top tier card, plus she has a 20% fan bonus. And we absolutely need as much fan bonus as we can get, because this is pretty bad as it is, even with a 102% bonus. There's actually a couple high-value G1 miles here right before the end of the year, and I considered trying to route them in, but every time when I was farming for the sashes to finish up Haru's potential 5, anytime I attempted these, they were basically just like disastrous. It was basically impossible for her to get first place this early on. So I decided to leave it out of the route and just wait to see if we can get a Turf Spark off of the Classic Inspiration. Standing by. Fortunately, that's enclosure, I believe, so it doesn't actually help us. One day as I'm walking around the academy. I'm fine motion, and thank you for coming. Oh,
Oh, that was rather refined. Practicing for your concert, I take it. Groove! Perfect timing! I'm trying out different things to make the crowd go wild. I'm about to start over. Do you mind watching me? Seems like you're quite serious, so sure, show me. Okay, Hey there! Pull up a seat! Alright, everyone. It's the moment you've been waiting for. Give it up for fine motion. You know what's a fine deal? The fried rice set. Enjoy a noodle refill on the house. That's me, everyone. Thanks for coming out. What do you think? I have so many questions. First, what was that speech? Oh, you picked up on the trick? I knew nothing would get past you. Every performance needs a hook, right? And I thought to myself, who better to reference than the ramen shop owners calling out to passerbys? They always catch my attention, so the technique's sure to stop people in their tracks. I have to ask, you're not just messing with me, are you? No way! My goal is to make all my fans super excited. Then why the act? You don't have to be eccentric to make them happy. Oh, that's exactly the kind of tip I need. I'm not used to gathering people's attention myself. I have experience receiving guests, but that's not quite the same as inviting them, is it? Feel like I can improve my acting with your advice. I get you're trying your best, so let me see it one more time. I'll give you an honest critique. Yep, thank you. Before I jump in, can I ask one thing first? Do you think they prefer a free portion size upgrade or a free noodle refill? Neither! Get your mind off ramen and focus on the performance. Ladies and gentlemen, fine motion the wit card. Actually, I probably should have picked the stats there. We're just about at the inspiration. She's asking the important questions? Right. We also want as many stats as we can get here. Because they'll be what props us up for, well, the entire run. Okay. So this is basically what we have to work with. I don't think we even got... Yeah, we didn't get any turf. Well, this is gonna be interesting. We'll play out these races. It's very likely that we're gonna end up losing a bunch of them and not being able to hit the fan amount, but... we'll see what we can do. Oh wait, I just realized we can't do the Oka show because there's a fan requirement. Well, that's a problem. I forgot that there is a minimum requirement. It's usually so small that most racers don't run into it, but... okay, we might have to actually do the Arlington Cup then instead. Well, that really messes with my running. That alone probably puts us out of range of actually hitting the goal here. It's rough. Maybe I'll have to route the... I might have to route a different, like, G3 in or something. Because I don't think we can
count on the Asahi High. C-turf shouldn't be a problem with the junior year Hanshin. Well, are you talking about the Asahi High? No, it's a problem. I tried it multiple times when farming sashes for Haru, and I pretty much never got first. I could try running it back in for this, but I don't think it's gonna end very well. We'll just do the corner recovery for now. Although in theory I should probably take the front runner skills, since we'll be trying to front run our way through most of this. Given that those junior year G1s, sometimes they're scuffed even for runners with actual aptitudes. You're skeptical for sure, yeah. Because occasionally, yeah, I lose the hopeful stakes for the likes of opera and whatnot, so... これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはサイレンス鈴鹿、ハルウララ、オグリーキャップ、ハルウララ上がっていきます。スタミナを切らさないか心配です。サイレンス鈴鹿、会長に飛ばして行きます。さあ、花に立ったのはサイレンス。And we're rushed, so that's no good here. 先頭を伺うのはハルウララ、あとは7番、1馬審査、12番、9番続いている。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭集団を見ていきましょう。先頭はサイレンス鈴鹿、単身で飛ばして行きます。続いてハルウララ、3番手、7番、9番、4番手。それを見るように12番、2馬身離れてオグリーキャップ、少し離れてウォッカ、1馬身離れて1番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。さあ、いよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか、まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。ハルウララ、前を狙っているぞ。7番、ここで抜け出した。さあ、内から先頭を伺うのはサイレンス鈴鹿。さあ、これから坂、2側の舞台はこれから坂がある。動くか、並んできた。上がってまいり Yeah, we're not like making ground here. So power penalties already being a bit of a problem. 抜け出した先頭。しかしその差はわずか。2番手争いはサイレンス鈴鹿。7番、勝ったのはウォッカ。他の馬娘たちをね。私頑張ったもんね。Yeah, this is gonna be rough. So what are we at? Yeah, 282 power. I probably should have tried to push power a little more. We need to win something here to get into the HK mile. Normally this is an empty slot for me here, but... Because the G2s are mediums, so normally it's not like worth the time, but... 各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。ハルウララと6番、この2人が競り合っているぞ。芝から Also,
の立ち上がりを見せたのはハルウララ。ハルウララ、軽快にレースを運んでいますね。ハルウララ、快調に飛ばして行きます。Even doing the NHK, I don't think we're gonna win it is the problem. 2番手は6番、内で1番、外から8番、すぐに続いて5番、外目をついて9番、そしてその外を回って16番、その内並んで3番、その外並んで4番、外でオグリーキャップ、少し後ろから11番、外には12番、2番、並んできた差がなく7番、後方2番手に13番、最後方。So these first few runs are probably going to be assessments of where the problem spots are. 第4コーナーカーブ、ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。残り400、まだ1馬身以上の差があると、ここから捉えることができるのか。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。ハルウララ、速い速い、もはや独走状態。残り200、6番食らいついてゆく、リードを開いてゆく。ハルウララ、ハルウララ、逃げる、後ろを突き放してハルウララ、今勝利。Time to go to get destroyed in the NHK. I'm just gonna grab like all the velocity skills I can get and whatever. The quest to make a speedy Fortress Knight Petra is almost going too well so far, as she has leveled up speed every level so far in Armor Knight, but she has yet to level up her defense. Whoops. Alright, we're definitely being assessed as having like too bad power here. This is gonna be really ugly. Also, Haru's gonna be so exhausted because this is just like chain racing. さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはハルウララ、アイネス封じ、待機シャトル。アイネス封じ先頭に立ちました。続いてハルウララ、she's doing her best. 3馬審査アグネス・タキオ、外を回ります。待機シャトル。3番内から行く。さらに10番外にはヒシアマゾ。1馬審査11番、2馬審、3馬審開いてエルコンドルパサー。それを見るように成田ブライン、内から行く。エアグルーヴ、外を通りまして8番、12番外から行く。7番追走、9番並びかけてきた。1番並んでくる。後方2番手に16番、17番最後方だ。意気揚々と先頭を行きます。ハルウララ、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、大欅を越え4コーナーへ。まだ1馬身以上の差があると、ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。ハルウララ、花を進む。さあここから先頭を伺うのはアグネス・タキオン。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはハルウララ。ここで先頭に立ったアグネス・タキオン。後方まで400、上がってきた待機シャトル。並びかけてきたのは待機シャトル。Yeah, Taiki and Agnes are overtaking her now. Come on, Haru. Oh, she's trying so hard. Alright, we didn't get wrecked as hard as what I thought we would, but like... Not winning the big races is basically death to the run. Because that's... With our fan bonus, we should be getting like 22,000 from here if we win, so losing 13,000 is just automatically a loss. Our seems sluggish during practice today. Wow, that cloud looks just like you, trainer. You're a little spacey today, huh? Right, you know, it's weird. Recently I've been feeling heavy as a rock.
I wonder why. Seems like it might be best to rearrange her race schedule. We normally take a break here, which I guess we'll still do. And then it's right into getting owned by the Yasuda. Only we had like some power greens here too. Still, no, this is like summer now, so I don't think Spring Runner would help us. Good luck, Haru. Apparently it says the #1 fave, despite the bad power. It's very strange. 先行争いは桜爆心号春うらら7番期待通りの結果を出せるか1番人気春うらら先頭を行ったのはサイレンス鈴鹿続きました桜爆心号サイレンス鈴鹿と桜爆心号2人とも花は譲りません2人がレースを作りそうですねサイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きますそしてここで先頭は桜爆心号サイレンス鈴鹿並んでくる早くも激しい競り合い1馬身離れて8番すぐに続いて7番5番手に西のフラワー外を回ります春うららそれを見るように14番1馬身差9番少し離れて11番その後3、4馬身開いてエアグループそのうち並んでグラスワンダー大けやきを越え4コーナーへ先頭は見合ったままこれは直線勝負になるか桜爆心号ここで抜け出したさあ内から先頭を伺うのはサイレンス鈴鹿さあそこから先頭を伺うのは This definitely looks a lot worse than an AHK too. 前を狙っているぞ最終コーナーを曲がって先陣を切ったのは桜爆心号西のフラワー並びかけてきた4着を切りました西のフラワー突っ込んでくる先頭2人の競り合いだ先頭桜爆心号しかしその差はわずか抜け出したのは桜爆心号だが後続も追いすがる200を通過西のフラワー足色は衰えない西のフラワーリードは1馬身お見事西のフラワー着水みんな強いね次は負けないぞ That's a definite yikes. So the next thing we'd be doing would be a Hakodate sprint. She's 19 speed as a level 17 armor knight? Jeez. You give her your speedwing and 9 speed carrots. They see. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは愛記者と春うらら西のフラワー。さあ期待に応えて春うらら逃げる早くも先頭。続いて7番春うらら7番2人の競り合いは続いている。2人がレースを作りそうですね。1番人気春うらら早くも先頭。続きました7番さらに西のフラワー後から桜爆。 It's definitely gonna be a wacky armor. 1馬身離れて12番外を回って11番4番並びかけてきた9番追走少し離れて13番少し後ろから10番そしてその内を回って6番第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きます400を切りました勝負は最後の直線に持ち越されたさあ外から先頭を伺うのは西のフラワーじりじり詰める大気シャトル並んでくる大気シャトルここで抜け出した200を通過2番手争いは西のフラワー春うらら大気シャトルリードは1馬身西のフラワー食い下がるお見事大気シャトル100歳以上の強い
Even in the G3s, having some problems here. Well, we did what we could to fix the power, but I don't know. And now we basically race continuously again. This is why this is gonna be so rough. Because, like... these stats are just, like, not it. But we need to win all these races just consecutively. And with large amounts of mood down starting from here on. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは桜爆心14番、12番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ハルウララ。先頭集団を見ていきましょう。さあ激しい先行争いで前に出たのはハルウララ。続きましたマルゼンスキー。早くも激しい競り合い。14番並んでくる少し離れて12番内桜爆心内には怪奇シャトル。少し後ろから9番そして内目をつきました。 I think racing continuously like this means that we miss out on most potential events. So I don't think we're gonna get much skill hints from other characters once we're up to that inspiration. Just barely won the G2. It's your super quad run, so you're only focusing on a couple units to... oh yeah, in the first half of the game. Wait, your super quad run? Your Petra won't even be in Hunting by Daybreak to help you, then. Hey Kirby, sneak to you too. Alright, well after just barely winning the G2, clearly we can win the Sprinter Stakes. Nothing wrong, nothing bad can come of this. Umamusume 綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは怪奇シャトル、ビワハヤヒデ、エルコンドルパサー。さあ激しい先行争いで前に出たのは1番、続いてハルウララ。激しい先頭争い。3番手にはミホのブルボ、さらに怪奇シャトル、内から行くビワハヤヒデ。I guess we are doing a lot better after mashing power. Well, I guess not quite mashing power, but improving our power a lot during summer. Yeah. 4番内から行く第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか。
Hey, Hitagirusu. I don't think it's quite enough here, because all the named characters are overtaking us. Oh, she's trying so hard too. And this is with a great mood too, because we're gonna start losing mood going forward. Let's see. Yeah, we really don't have much selection here. That's gonna be a problem. Because we're gonna have all this SP from all this racing and nothing to actually spend it on that will do anything to help us. Oh, his shooting star gonna get her the win? No, not quite. Sad. This makes me feel really bad doing this to her. You can't believe I would do this to her.
That's a not great start too. このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは9番、少し離れて7番、2馬身3馬身開いて西の札は5番手には春うらら、そのうち並んで10番、少し後ろから1番、1馬身差キングヘイル。 I know how the epithet is supposed to be achievable otherwise. 2番、外を回ります。5番、すぐに続いてシアマゾン、内で3番、18番、追走第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。ワクワクいっぱい届けるよ。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。春うらら、外で足を溜めています。さあ、外から先頭を伺うのは1番、春うらら。まだ抑えたままだ。400を切りました。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはマルゼンスキー。外から飛んできたのは1番、突っ込んでくる1番、先頭2人の競り合いだ。100を通過。並び I don't want to run wrong here. I don't think she even late started. 足色は衰えない。先頭は1番、今1着でゴールイン。スワンステークスを制しました。みんな強いね。 But it might just be that we don't have the stats to keep up anymore. The game is still, for some reason, assessing us as #1 favorite. No, actually, we should be able to beat these stats. Oh, it goes even worse after repeated races. I planned on taking Haru on a carrot picking trip as a reward for all of her hard work in the races, but when I bring it up to her... Oh, carrots! Are you feeling okay? Yeah, I'm just not feeling super up for it. My body feels as heavy as a rock. Let's save the carrots for another time. It's likely due to her running too many races back to back. It seems like it would be best for her into her race schedule. Oh, so that can also happen and take stats away. Well, that's a major problem. Because we can't afford to lose stats. We're already not winning these races as it is. If that's how it's gonna be, I don't know if this is going to actually work. Because the plan already involves... Let's see... We're in early November. So we'd be going into... It's like 11 more races here. And only 2 of them are career goals. Which means we lose stats on 9 of those races. That's definitely gonna just completely crater us. And senior year has another large set, so...
Hmm. Oh, is there a 50% stat reduction if you race with an empty energy bar? That's... okay, yeah, that's super killer then. I didn't know that was a thing. Yeah, I think this plan is basically dead in the water then. We might have to look at doing the medium turf setup then. I don't think we can win any of these races. Penalty doesn't happen on goal races. I mean, sure, but we don't have that many goal races. It's basically all senior year races. So if we completely massacre our stats before we get there, like, we're already not winning as it is. Maybe 2 race, 1 non-race from the start. I mean, we're never gonna make the numbers if we just do it like that. We're trying to get 550,000. It's an excessive amount even for people who are able to do medium races. Because there are too many... and especially in the junior year when we don't even have a chance to get the inspiration to help a turf rank. I think I'm gonna call this plan dead. We're gonna do a normal run to finish out this. We might have to look at converting to the medium turf strategy. I'll need to do some quick math. Because if we're doing medium turf, then we actually need to use a serious stat deck, which means we lose fan bonus. Which is kind of a just general disaster. Also, our facility levels are terrible from not training, so...
This run's gonna be pretty scuffed. Hey, Jirate.みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは春うらら、7番西のフラワー、春うらら快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのは春うらら、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは7番1馬身離れてマルゼンスキー、西のフラワー追走、そして外目をつきましては12番1馬身差、6番、そしてその内からいたのは5番8番、続いている3番並びかけてきた、さらに外シアマゾン少し離れて10番、そして2番2馬身3馬身開いて13番大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあ外から先頭を伺うのは西のフラワー、春うらら、花を進む最終コーナー、最初に駆け抜けてきた。 Really skeptical that we can get a good enough inspiration classic year to make doing the Triple Crown feasible though. リードを開いていく春うらら、100を通過、追いすがる西のフラワー、5番追走、春うらら、足色は衰えない、先頭は変わらず春うらら、勝ったのは春うらら、最後意地を見せて栄冠を手に Because it's hard enough getting the aptitudes for the Arima しました。 across 2 inspirations. Getting it all in one is asking a lot. I guess we did hit enough fans for the first upgrade, didn't we? It's kind of funny. We definitely won't have enough for the second. 注目の1番人気4番春うらら。スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 It's a little bit less. I think it's still 60,000. Well, I guess if we win the February 6, we will have enough. But this is not looking good. ここにいます。さらには12番西山ぞ内から行く。少し離れて待機シャトル西のフラワー並びかけてきた。その外並んで14番それを見るように10番マルゼンスキー上がっていきます。先頭マルゼンスキーレースはよどみなく進んでいます。続いて桜爆信号1馬身離れて春うらら。4番手には12番すぐに続いて西山ぞ外から10番待機シャトル並んできた。大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。春うらら内で様子を伺う。春うららまだ抑えたままだ。春うらら前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。桜爆信号2番手につけ様子を見守る。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはマルゼンスキー。4着を切りました。突っ込んでくる待機シャトル抜け出したのはマルゼンスキーだが後続も追いすがる。待機シャトル見事なごぼう抜きを見せる。200をつける待機シャトル並んできた熾烈なデッド。 No. 待機シャトル Shooting stars on up here. 足色は衰えない待機シャトル今1着でゴールイン。これは強かった。
硬い記者当たる日本の砂の上にもはや敵はいないのはいか2着マルゼンスキー3着は西野 Well, the thing is, I can't focus on dirt. Because then we just don't get enough fans, full stop. Which is why I want to use those initial turns for training. Because, like, the fans for dirt races are garbage. That's why my schedule for theoretically doing this run was pretty much all turfs. A bunch of turf sprints and then, like, some miles that were high value. You posted a picture of your Petra in the Discord. You decided to just give her all the speed stat boosters now before ground door, and it's insane. "31 attack, speed, armor knight. Sure, why not?" Yeah, I'll probably do Unity Cup tomorrow. I didn't think it was releasing that early, but since it is, I guess I'll end up running it. Because I was told it was releasing right before the finals, like the actual finals, which would be a couple days from now, just because the registration period for the finals. But I guess either that information was wrong or they're releasing it early. Well, shockingly, our friendships are like all extremely built here. It was 36 hours before registration ends. Yeah, bad information. Well, someone came in here last week and was talking about that. So, I guess it is what it is. I should also be fixing my mirror. Because we're not gonna get the mood up here. Relatedly PB'd by 4 minutes. Nice.
We have basically nothing to buy. We just bought everything already. Anything of value, anyhow. 18 hours left? Oh, before Unity? スタート。各馬娘、綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはハルウララ、西のフラワー、マルゼンスキー。先頭集団を見ていきましょう。注目株のハルウララ、現在トップ。さあ、1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ、先頭に立ったのはマルゼンスキー。続いてハルウララ、マルゼンスキーとハルウララ。2人とも花は譲りません。2人がレースを作りそうですね。マルゼンスキー、快調に飛ばして行きます。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはハルウララ、2馬審査、西のフラワー、1番、4番手、桜爆信号。続いている向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身。マルゼンスキー、まだリードをキープしています。続きましたハルウララ、西のフラワー、3番手、さらに1番、そしてその内を回って桜爆信号。その後から3番、さらには7番、1馬審査、8番、1馬身離れて9番、あとは10番。マルゼンスキー、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。マルゼンスキー、彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで Kind of struggling here. And we kind of just like completely wrecked our stats and everything, so it's maybe not so surprising. Am I winning? Well, not the run. We're in abort mode for the run because it's not gonna work, unfortunately. So I'm probably gonna have to reroute. Although this might be something that we can't do before the compatibility update. Either that or we have to get insanely lucky on Classic Inspiration. I'll probably at least try to give it the old college try. But I don't have the medium and turf chains built, so we'll probably have to actually build those. Which I guess means back to the mines. Yeah, I know the compatibility update isn't announced. Which means we could be waiting for a very long time for this to be feasible. How in-depth is this game? There's a lot of hidden math. That has been data mined. There's a lot of very specific ways to influence things for challenge runs, and then after that it's all up to RNG whether it works out or not. The actual races are basically auto chess. Because it's like a manager simulator, basically. I think we're losing this.
注目の一番人気6番ハルウララ。いい感じに気合が乗っていますね。 You kind of want to sink your teeth into something like that? With the theme. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは桜爆心王ハルウララマルゼンスキー期待通りの結果を出せるか。一番人気ハルウララ。 It's all pretty well written, but I guess if horse girls aren't your thing, then I guess that might also not matter either. ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。ハルウララ花を進む地方レース場トップクラスの長さを誇るゴールの直線に差し掛かります。最終コーナー先陣を切ったのはハルウララ。ハルウララ Need to outrun Taiki here. 'Even just finishing out this normally might be a struggle the way things are. We'll see. We're not getting any of our... Oof. This run might just completely crit her. Yeah, we're just gonna skip the Arima because we know what happens when you have no aptitudes. I don't think we picked up any skill hints either, so it's like... I guess we could pick up or grab out her pose proficiency and long shot. Actually, what did we end up with for Ura? Okay, it still ended up as sprint. Because we did so many, like, random whatever miles here that I wasn't sure what the balance looked like. Okay. Do that, I guess. Oh, firm conditions. There we go. We got everything that could be, like, possibly useful, basically, for what we're trying to do. 先頭集団を見ていきましょう。さあ激しい先行争いで前に出たのは3番、13番続いている。早くも激しい競り合い。ハルウララ並びかけてきた。少し離れて14番。それを見るように15番。内桜。 So we still have a chance, but this is pretty rough. If we hadn't aborted when we did, this would probably just like die, like straight up. It still seems like a pretty bad situation now. So I
Yeah, it's kind of looking like we're not outrunning here. キングヘイロー食らいつく桜爆心王今ゴールイン注目の2番人気17番ハルウララこれ以上ない仕上がり。晴れ渡る今スタートが切られました各馬娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはマヤのトップが4番ヒシアマゾ期待通りの結果を出せるか1番人気桜爆心王先頭を行ったのは3番差がなく4番激しい先頭争い3番手18番すぐに続いて11番5番手ハルウララさらには西のフラワーそれを見るように8番少し後ろから6番ヒシアマゾ続いている第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面です。この直線で勝負が決まるぞまだ1馬身以上の差があるぞここから捉えることができるのかハルウララ前を狙っているぞ各馬娘一段となって団子状態の大混戦残り4分最終コーナーを曲がって Yeah, this run might just be straight up dead. エイシングラッシュ見事なごぼう抜きを見せるエイシングラッシュ先段を目指して加速する残り200 3番苦しいけど粘っているエイシングラッシュかわすか長く飛んできたのはエイシングラッシュ I don't know why we're struggling to even face off with them, though. I mean, I guess our power is not great, so we're probably not being able to pass anything. いい仕上がりですね。短距離戦に Actually, yeah, because I guess we turn this into a turf sprint. So yeah, that's Yeah, I think we just straight lose. Because our era is extremely unfavorable. 今スタートが切られました各馬娘綺麗なスタートを切りましたみんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは2番1番7番期待通りの結果を出せるか1番人気桜爆心王さあ激しい先行争いで前に出たのは2番続きました1番激しい先頭争い7番並んできたそして6番3番内から行くそれを見るように石のフラワーその後ろから春うららその外並んで14番内からマヤのトップガン第4コーナーを進んで直線へ向かう勝負どころ最後の直線へとかけていきます。1番ここで抜け出した先頭は見合ったまま果たして抜け出すのは誰だ春うらら前を狙っていると桜爆心王外で足を止めています桜爆心王まだ抑えたままだ栄光まで400最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのは1番 Well, I mean, in the case where we were theoretically going to succeed with this run, it wouldn't have mattered if it ended up being a turf sprint. Because if we're winning all those G1 turf races, then era shouldn't be a problem. But since we aborted this run, it just turned into a complete disaster. Alright, well, that was unfortunate. But learning pains. So yeah, that strategy is definitely not gonna work because we can't. 今日のテストは赤点だったんだけどね達成確認を忘れずになWe can't afford to do the consecutive races like that. It's too much. Okay. I think we need this to not be the Bakushin song right now. So yeah, maybe we do have to plan for the... Trying to do this with mostly turf mediums, but like...
That means we need the god inspiration in classic gear. トレーナーとの約束絶対守るよ。 Because the triple crown can be difficult for even horses that are suited to it to win. So we need to get double medium, double 農家のおじちゃん turf, which seems improbable with the current compatibility system. うららは元気の子だから転んでもへっちゃらだよ。絆創膏だってあるもんね。 もみじが落ちる前にキャッチ。パーク行 I guess we would still have access to the G1 miles, too. So let's see, Satsuki お化けが出たらお友 plus 達 a に derby. かけっこ競争するんだ。 Actually, we can't do Kikuga because that's long. So we would do the Autumn Tenno show instead. どうかな。 And let's assume we do a little bit of consecutive screwing around here. So we do Queen Elizabeth スイーツの食べ放題に行くんだ。 with J Cup. いっぱい食べるぞ。 Let's see, can't do Tenno show Spring, but we can do Osaka. みんなとちっちゃい時の話をしたんだ。私は今と同じずーっと走ってたよ。 And technically, yeah, we can do both Ikarazukas. 絶対守るよ。一緒に密着たくさん取ろうね。 And then we can do the ねえねえ、雑誌の特集見た？私、勇気をもらえるウマ娘なんだって。no show Autumn Senior Year and the J Cup there. Elizabeth 2 is overwritten by a goal, so that's サボりじゃないことにしといて。だって。 unfortunately less than we could get for fans. 今度スペちゃんとニンジンスイーツの食べ So actually, if we include all our goals in here as well, and we're assuming we win all of them, even with all those mediums and our goals together, that's less than 200,000 fans. 転んでもへっちゃらだよ。絆創膏だってあるもんね。 So let's also throw in, let's assume we win the NHK mile. トレーナーとの約束絶対 This is another 10,500. たくさん取ろうね。 13,000 for the Yasuda. 農家のおじちゃんがまたニンジンくれたんだ。 It's a turf sprint that's worth 13,000. Plus the Victoria Mile. And the Senior Yasuda. せいちゃんは具合が悪いからお休みなんだよ。サボりじゃないことにしといて。だって。 You can put in the Sprinter Stakes both years. オペちゃんがね、笑うと強くなれるって言ってた。 Plus Mile Championship. どうかな。 A Champion Cup, that's another 21,000 between both. うららは元気の子だから転んでもへっちゃらだよ。絆創膏だってあるもんね。 Or no, wait, we can't do Mile Championship because that conflicts with J Cup.
We could do the Champions Cup, but that's going consecutive on to a 4th race. Let's take that out. Yeah, 284,400, looking kind of weak here. We have strategy, sprint mile, and long races and exclude mediums, and just bring the same strat as Arima Keenan. Yeah, if only there were more long races. But, yeah. It would actually, I know you JK'd there, but it'd be an interesting thought if there were better long races available. So yeah, this girl is only 284,400, which, if we continue using the same deck here, it technically makes it. The problem is that I highly doubt we're gonna have the stats to win using this deck. Like, the mediums get really rough with competition. So it's this plus fine motion. And suddenly, we're also missing, because we don't have Super Creek, we're missing Maestro. Because Super Creek doesn't have enough fans. At least, my Super Creek doesn't. She technically gets the plus 20 if she's important. I guess that means that instead of taking fine motion, I could use Super Creek as the Boro. But then I'm doing, what, double speed, triple stamina, and a wit? I don't know, that seems really dubious. It's like, we're seriously hoping to have the stats to beat Satsuki and the Derby by the time they hit in Classic. Yeah, it's gonna be basically Satsuki into NHK and Derby, and then the Takarazuka right after that. It's rough. You're gonna have to have like a really good junior year for training. APH. Thanks for the congrats. Yeah, we got the Arima win. Now, we're trying to figure out how to do the next challenge, which is, it turns out, is significantly more scuffed than I gave it credit for. I did some pretty extensive planning and I missed some factors that make it unfeasible, sadly. What do I have for medium sparks even here?
I've got a 3-star Golshi. Except really bad other sparks. Actually, this has to be a fairly old one, right? Let's see. Yeah, this is an old one where I didn't even do the compatibility setup stuff. What about this one? This one's sparks look, well, not amazing, but definitely better. Okay, this one was definitely doing the compatibility races. Oh yeah, I guess I should have guessed because it was a failed long turf chain that ended up as a medium. I'm just gonna mark her off here. Make it easier, or try to make it easier to recognize. Oh, this is an old one. Ah, shame too. I mean, the guts is not great, but Finale 3. But definitely lack of compatibility on this one. So, races are especially all over the place. And we got this opera. Wait, what was this? I don't remember when I did this one. This must have been quite a while ago, because this included a Golshi instead of let's see, who should it have been? Instead of Nice Nature. Although I don't know if... Yeah, actually I do have a turf Nice Nature. Pretty sure I do. So that would have lost compatibility. 2 points of compatibility. But this is technically a 1 or 3 medium 6 turf chain. So it's something to potentially get started. But we don't have a chain that's 6 medium and 3 turf. Also, actually, this had to have been... Yeah, I was doing compatibility with this one. So it's not so old that I wasn't setting up compatibility races. I don't think Ticket's gonna be helpful here. I don't think she's anyone's ideal grandparent. Or, I guess I don't think she's anyone's ideal parent such that she becomes the ideal grandparent for Haru. Actually, I guess for Golshi, she makes a... okay secondary if we're using Taishin, because unfortunately I don't have Hishi or Taishin, so the compromise with Golshi is that we have to take someone that's only worth 3 points instead of 7.
Okay. Give me 1 second, I need to step away for a moment. Alright, sorry about that. Alright. So yeah, technically this ticket could work. Well, let's see. I don't think I did compatibility raises with her, though. Oh, definitely didn't. Ouch. So I guess if we're desperate, we can use her to assemble something. Which, I suppose we kind of are, aren't we? So I'm pretty sure we don't have any serious double medium turf plus turf chain. Like, the fact that we even have this one with Opera is actually kind of surprising. I completely forgot that I ended up with it. And it's unfortunately not ideal, but it would be technically workable. So I guess we'd be looking to do gold ship spark runs here using ticket plus. I'd have to find a 3-star medium Taishin, so I guess we'll have to look that up. So we're looking for a Taishin 3-star medium. I guess let's be greedy. She should totally also have Ura Finale 3. Surely there's someone in the database who has both of those. Oops, I totally did that wrong. I forgot to specify that it has to be on Taishin herself, so the results search gave me were
Less than ideal, shall we say. Okay, perfect. There are shockingly 5 results. And 2 of them even have 3-star power. Actually, one of them also has 3-star corner adapt and 2-star corner recovery. We'll be taking that one if they're not full here. いらっしゃいませ。どうぞごゆっくりご覧ください。農家のおじちゃんがまたに。Yeah, it's beautiful. Exactly what I want in my chain. I guess, what's their career info look like? Oof. Well, it's not the best for compatibility, but... The general Sparks is so good that I think I'm willing to just... take not everything lining up. It's like, it's close enough that it's like, whatever. Actually, before we go dive into that, let's check my turf sparks in case I somehow ended up with something that's... No, that's the long nature. And this Agnes... Yeah, this is an old one that was pretty bad. Yeah, okay, we're just building from scratch, I guess. We're close to, because we do have that opera, which, even though she's not optimal... Which Taishin is... I have too many Taishins from when we were doing the long... Okay, there's the medium Taishin. And then we need... Or no, not. This is the ticket. So we're specifically hoping to get a Turf Spark for Golshi.
Preferably 3-star, but we can technically start making attempts if we even get 1-star. Would probably be kind of terrible, but... let's see. I mess up all my decks here, too. Alright, well, nothing for it. I guess this is our new plan. I guess if nothing else, getting these together for whenever the compatibility update finally happens, we'll have the chains ready, even if we end up determining that it's too difficult. Actually, does anyone know when that update hit in the Japanese release? That could give an idea of how long it might take. Granted, they also rushed the Guts upgrade, so... I don't know, maybe fingers crossed that they decide to push that way ahead too. Oh boy. Nice, a double mood down from that garbage. Umamusume 綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはゴールドチップ9番、8番。さあ激しい先行争いで前に出たのは1番、2番手の位置で先頭を伺う。And you interest me in some late start. ゴールドチップここにいます。差がなく9番、そしてそのうち no thank you. 1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。Side of rushed. さあ花に立ったのは1番。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は3番、8番、3番手1馬身離れてゴールドチップ、そしてその外9番、内で5番、外6番、そしてその内を回って2番少し離れて7番、
1番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。1番彼女の客室には合っていますね。涼やかな風を肌に感じる札幌の地。順位を振り返っていきます。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ8馬身。まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。現在1番手は1番、続いて8番、その外並んでゴールドシップ、3番、4番手、5番手、9番、そして内目をつきましては5番、1馬審査、2番、その後ろ6番、さらに7番。意気揚々と先頭へ行きます。1番、どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。栄光まで400。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。200を通過。ゴールドシップ、足色は衰えない。ゴールドシップ、リードは3馬身。強い強い。2番手争いは2番3番。強さを見せつけてゴールドシップ、今勝利。くるっと回ってワオ一着のポーズ。Well, at least the Night Owl went away on the first attempt. 待機気合いだ。お、やんのよっしゃ。色目向いて行くぜ。What's Golshi saying up late for? Watching reruns of her favorite show? She might be? I actually can't remember what her 30 energy sleep is. It's been a while since I read that one. 気合いだ。I guess if sleep deprived comes up again, I can check the log. But we've gone far enough that it would have been pushed off the top by now. There is actually a good chance that that's what it is. Alright, Hopeful 6 is actually a goal, so we don't have to worry about scheduling it. Maybe she's thinking big thonks. Yes, big troll thonks. Yeah. King Halo coming in to kill my energy, so we pretty much have to rest here. 注目の一番人気11番。Okay, the late start. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは8番、18番、6番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ。さあ激しい先行争いで前に出たのは6番、続いて13番、6番と13番、序盤からやり合っています。2人がレースを作りそうですね。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。6番会長に飛ばして行きます。
先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのは6番。このままリードすることができるか。続きました8番。早くも激しい競り合い。1馬身差13番18番並んでくる。1馬身離れて Tonks like, why is strawberry called strawberry when it has nothing to do with straws? 外から行ったのは16番。そしてそのうち1番。そのうち並んで3番。そして成田大臣。その後ウイニングチケット。第2コーナーを She wouldn't ask that question of herself though. She would ask it of someone else to troll them. 外を回って18番アグネス・タキオ追走。外から行くゴールドシップ。少し後ろから9番。それを見るように16番。後から成田大臣。内を回って3番。そしてその外を回って1番。少し離れてウイニングチケット。さらに5番差がなく15番。さらにはキングヘイロー。そして内目をつきましては7番。後方2番手に10番。最後方12番。第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。先頭は見合ったまま。果たして抜け出すのは誰だ。じりじり詰めるゴールドシップ。最後のコーナー先陣を切ったのはゴールドシップ。ゴールドシップ。ここで抜け出したゴールドシップ。先頭はゴールドシップ。これは強い。200を通過。成田大使追いすがる。先頭はゴールドシップ。変わらないゴールドシップ。足色は衰えない。速い強さを見せつけてゴールドシップ。ゴールイン。圧巻の走りでレースをせ今日はどうすんだ。気合いだ。さあ価値ある時間をあげるわ。I usually pick speed, but I might actually pick stamina power here instead. Or is it stamina wit is what it is. But like we're actually quite high on speed for Golshi right now. トレーニングの時間ですね。Nice gold inspiration. Actually, quite a few stats. Hints were extremely random, though. Can't believe that was considered gold.
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。セイウンスカイと6番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、セイウンスカイ快調に飛ばして行きます。先頭はセイウンスカイ、単身で飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはセイウンスカイ、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは6番ゴールドシップ、3番手内から三輪早秀、差がなくアグネスタキオ、その内並んでテイエムオペラ王、内をついてジンボリルドルフ、さらにその外からは16番市場審査、12番少し離れて成田ブライアン、市場審離れて18番、そして内目をつきましては5番、そして外目をつきましては4番、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。先頭は変わらずセイウンスカイ、続きました6番少し後ろから三輪早秀、外からテイエムオペラ王、アグネスタキオ追走、それを見るようにゴールドシップ、さらにジンボリルドルフ、内には12番成田ブライアン、並んでくる内で5番、外には18番16番並びかけてきた。外から7番、さらには8番内を回ります。1番外を回ります。Looking maybe slightly boxed here. そして最高峰成田大使、まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。互いに足を溜めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。中山の直線が短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。ゴールドシップ、ここで抜け出したゴールドシップ、仕掛けてきた。まくって上がってくるゴールドシップ、このまま押し I guess we were free once we passed the corner. Golshi is watching VTubers. 強さを見せつけてゴールドシップ、今勝利です。この子にかなう馬娘はいるのか。 That might be true. We did have a Golshi account come in and follow us some time ago. Slacker attack. Surprisingly, we've got enough stats where we're kind of just barreling through anyway and not quite getting owned by the bad conditions. Guess I'll buy Homestretch to give us a slight edge here.
We're stuck behind Borbin, and I don't think it's getting better. Pretty late Maestro start. Could definitely use some help with stamina, and the game's not being particularly forthcoming by that. We have all the speed, apparently. I'm gonna pick stamina. Kinda hurts to give up that double rainbow, but... Not sure that Golshi is gonna survive the Kikuga. I guess we've almost got 400 stam, which should be okay for end closing. Well, I guess I'll grab after school stroll. Maybe. Actually, let's see. I mean, the 380's cess is okay. Maybe we'll hold off on that. Umamusume 揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは12番、7番、10番、期待通りの結果を出せるか。1番人気成田ブライアン。さあ激しい先行争いで前に出たのは7番。早くも激しい競り合い。成田ブライアンペースが速い。長丁場のこのレースですが、10番早くも先頭に躍り出た。続いて7番激しい先頭争い。そしてその外12番まもなく第4コーナーカーブ。先頭がやや速いのか。隊列は縦長になっています。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。先頭は変わらず10番続きました。7番少し後ろから12番大きく離れてスーパークリーク。1馬審査三輪隼秀1周目のスタンド前にかかってゆく。うちにはメジロマックイーンその外並んで成田ブライアン2馬身離れて17番さらに待ちかね福来たる。それを見るように3番その後ろ8番1馬身離れて2番ウイニングチケット。続いているマンハッタンカフェ並んでくる。そしてその内から行ったのは4番ゴールドシップ。落ち着かないよ。Hey, we're rushed.
順位を振り返っていきます。現在1番手は10番、少し離れて7番、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ先頭に立ったのは7番、すぐに続いて10番、12番、3番手、そしてスーパークリーク、外からメジロマックイーン、内をついてビワハヤヒデ、成田ブライアン、ここにいた。その後3、4馬身開いて17番、その後ろから待ちかね福来た2馬身差。面白くなってきたぜ。さらには3番、外には15番、2番、並びかけてきたウイニングチケット、並んできた2周目の向こう上面に入って変わらず先頭を突き進みます。10番、会長に飛ばして行きます。10番、先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦、波乱の展開になりそうです。10番、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。10番、彼女の客室には合っていますね。残り 1000m を通過。ゴールドシップ、すごい足で上がってきた。依然として10番、2番手に外からスーパークリーク、内から7番、4番手にはメジロマックイーン、5番手に12番、外でビワハヤヒデ、成田ブライアン、この位置につけています。あとはゴールドシップ、第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。この直線で勝負が決まるぞ。ゴールドシップ、前を狙っているぞ。じりじり詰めるメジロマックイーン、成田ブライアン、まだ抑えたままだ。成田ブライアン、外で足を溜めています。残り400、最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはメジロマックイーン、外を回っていったのはゴールドシップ、内から仕掛けたのは待ちかね福来たる、並んでくる待ちかね福来たる、200を通過。 On Gold Ship, where's that end closer acceleration? しかしその差はわずか。待ちかね福来たる、リードは2馬身。1着は待ちかね福来たる。最後意地を見せて栄冠を手にしまFuku Kitaru, huh? あとちょっとだな。Unexpected. I guess we did run out of stamina because we got rushed, so rip. Am I ready for tomorrow? Sort of, I guess. I guess I'm ready to give things a try. I haven't done any research on Unity Cup, so... I'll be doing it by the seat of my pants. Haru gets a scenario boost? Really? 日の丸とユニオンスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはダイワスカーレット、7番テイエムオペラ王、期待通りの結果 Urara, Fuku, Rice, and Taiki. 会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはダイワスカーレット。このままリードすることができるか。 That's interesting. 2番手は7番1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。先頭はダイワスカーレット、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはゴールドチップ、3番手には7番、それを見るように9番、差がなくライスシャワー、少し離れてテイエムオペラ王、内ナイスネイチャー、そして外目をつきましては成田大使。 So is it because they're actually involved with the scenario, like, more deeply? 少し後ろから14番、2コーナー回って向こう上面、順位を振り返っていきます。先頭は変わらず Oh, they're still part of the scenario? Sorry if you don't play as them. ゴー Huh. ルドチップ、この位置につけています。5番手に成田大使、その内並んでライスシャワー。 Okay, that definitely extra piques my interest. ナイスネイチャー、その外並んで4番、さらにその外からは That seems like throwing Haru a bone, and that's just something Cygames doesn't do. 並んでくる。さらにその内からは13番、さらに16番、後方2番手に1番、11番、最後方だダイワスカーレット、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ダイワスカーレット、彼女の客室には合っていますね。先頭は依然ダイワスカーレット、2馬身リード、第4コーナーを進んで直線へ向かう。 I guess that means my first run tomorrow is gonna be a Haru Unity Cup run. さあ、夜の直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。ゴールドシップ、ここで抜け出した栄光まで400、最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはゴールドシップ。ゴールドシップ、速い速い、もはや独走状態。ゴールドシップ、先頭はゴールドシップ、これは強い。残り200、ゴールドシップ、足の衰え、ゴールドシップ、リードは7馬身。ゴールドシップ、強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの子でした。 It makes sense since they each specialize in 4 of the 5 track types. I see.
You're gonna do a fun run, or 4 fun run tomorrow and just equip shitty cards just so you can play as your favorite Umas, really? Wait, why equip shitty cards? Can't you play as your favorite Umas with good cards? Oh right, because I see. You're talking about your team, the rest of the team. Okay, that makes sense. I was definitely thinking in terms of the trainee. I don't know why I clicked that. I mean, go to click rest, click races instead. You got demoted to Group B for Champions Meet. It feels like bullying. Why did you build? Oh, your team was made to fight the monsters from Group A, and now they're just demolishing the average Umas. Rip. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 Hey, Arctic Fox. So did you build like an extra meta team? Group A is basically, did you train Marizensky? I definitely didn't. So I am definitely not in Group A. I kind of prefer it that way, because the last 2, I've somehow managed to sneak into Group A, and then it's just like almost impossible to win when I'm not preparing anything. You're running Rice, so you fell behind. One time she lost was when she failed to proc her stamina skills, otherwise she demolished everyone. Nice. My team's like nothing close to the meta, so it didn't do so well. I guess we'll see how they do in Group B. I haven't bothered to do the runs yet. I guess maybe I'll do them, because we're gonna run out of Boros, like, well before normal streaming. So I guess if Golshi doesn't manage to get a good turf spark, maybe we just run Champions Meet stuff instead. Yeah, I did hear about the revamp. They're buffing a bunch of skills and guts. Kind of excited to see how that shakes things up. Considering how often I get like multiple guts turns when I'm trying to build friendship, and they just feel like completely wasted turns otherwise, or stat-wise. Suzuka is getting access to the 5th running style? Oh, what? You might have to elaborate for me on that. So I've not heard anything about that.
Please give me Maestro. Our stamina is so bad. Or I guess give me more stamina turns, if not. Especially now that we... No, I guess we don't have Cricket Orange yet. We need one more turn for that. But she's close. Come on, game. Don't let Golshi die here. The runaway style is gonna make Suzuka drain more. I'm assuming you mean stamina there. Then a pace chaser. In exchange for having higher speed priority than than frontrunners. Huh. I didn't realize there was a priority. Or do you mean like style priority, so she's like always in front of the front runners in the pack? Oh, okay, yeah, so the style priority. Makes sense to me. Runaway is treated as higher priority than front. Interesting. Is she the only one who gets it? Or do later Umas also get access? I guess we're just slamming speed and going like, yep, we're gonna go end closer and hope for the best. Because we're not getting any good stam here. So maybe the inspiration will give us. I can't remember how many stam sparks we have. Well, we got corner recovery. See, yeah, we got 22 stamina and max corner recovery hints. Yeah, and straight away. Okay, well, I guess we can just take a bunch of recovery skills. As of right now, yes. The mechanic had a few more users when it launched in Japan, but we don't have them yet. Okay. Makes sense. I kind of figured there had to be some others who got it. Because it would seem weird to make us one style specifically for Suzuka. Okay, well we got Curvature instead of Maestro. So everything's just super weird. But sure, I guess we're doing this. She also got an extra buff. A lot of the late race ults activate earlier now, so she can start building her lead way far in advance. I did hear that there was a buff to her ult, but I didn't realize that that was the thing. I guess good for Suzuka. I heard Will's getting buffed. Yeah, I heard a number of the more useless skills are getting buffed. Iron Will's getting buffed. Extra tank is actually made into something not completely useless, right? Navigation skills now double as velocity buffs. Interesting. I heard that they add like extra passing ability or something? Is that like part of the velocity buff?
口から行く15番、そしてそのうちスーパークリーク、さらには7番内を回ってマンハッタンカフェ、少し離れてエイシングフラッシュ、1馬身差13番、1馬身離れてゴールドシップ、その後ろ10番、その後ろに It's a speed buff when they switch lanes. Interesting. 4番マヤのトップガン、先頭を進みますがこれは正解でしょうか。マヤのトップガン、彼女の客室には合っていますね。1コーナーから2コーナーへ向かう先頭マヤのトップガン、レースはよどみなく進んでいます。続いて12番、3番手に8番、6番、4番手、15番、5番手、すぐに続いてシンボリルドルフ、その後から東海帝王メジロマックイーン続いている。内でスーパークリーク、さらに内エイシングフラッシュ、外には7番。 I guess it's nice that they're closely tuning some of this stuff. 2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが Also means that Nibble Navigator's down acceleration and speed skill. マヤのトップガン、外から外から Sounds juicy. 4番手に6番サガラクシンボリルドルフ、そしてその外から行ったのはゴールドシップ、内をついて15番、内の方から東海帝王、後からエイシングフラッシュ、そしてその外を回ってメジロマックイーン、残り 1000m を通過、ゴールドシップ徐々に進出、意気揚々と先頭を行きます。ゴールドシップどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。 Who could have seen that coming? I don't know. Anyone watching the race since she spent the entire time coming in off the outside? Silly announcers. ここから捉えることができるのか。じりじり詰めるメジロマックイーン、メジロマックイーン、ここで抜け出した先頭は見合ったまま、このまま直線での争いになるのか。 Come on, Golshi. コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはメジロマックイーン、食い下がるゴールドシップ200を通過、3番手争いはマンハッタンカフェ、シンボリルドルフ、これは強い。 Well, she blew it. 先頭は依然メジロマックイーン、やりましたメジロマックイーン、見事な走りで勝利を集中。ハマーだろ。 Tactician's ult now doubles as Swinging Maestro and Professor of Curvature. Nice. And then she can stack it with the actual Maestro and Curvature, right? So get all the velocity. 一緒に頑張りましょうね。一緒に頑張りましょうね。もう無理。準備はバッチリ。 Specifically, a lot of quarter skills are getting their duration lengthened. Interesting, because aren't a lot of the corner skills already fairly favored? I feel like the straightaway skills are the ones that would need some extra help. これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは15番、11番、当選上段、期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、先頭をかけます。11番、2番手の位置で先頭を伺うのは15番、2馬身、3馬身開いて当選上段、エアグルーヴ、4番手、外、グラスワンダー、少し離れて9番、すぐに続いてスペシャルウィーク、そしてそのうちメジロマックイーン、第1コーナー回って第2コーナー、11番、会長に飛ばしていきます。花を奪っていったのは11番、15番、追走、3馬身離れて当選上段、少し後ろからエアグルーヴ、外から9番、内の方からグラスワンダー、外を回ります。スペシャルウィーク、内をついてメジロマックイーン、ゴールドシップ、ここにいた。さらにマヤのトップガン、2馬身差、6番、1馬身差、8番、向こう上面に入って Oh, this is a really annoying place to be as a pacer. 順位を振り返っていきます。現在1番手は15番、続きました11番、当選上段、3番手、4番手には9番、エアグルーヴ、5番手、それを見るように Among the duration buffs are the straightaway skills. Nice. メジロマックイーン、ゴールドシップ、 Although, 2馬身離れて that doesn't necessarily help that 6番、1馬身離れて8番、その後ろに AM オペラ王、外には where they can trigger is typically not as helpful. 後方2番手に14番、最後方18番、15番、先頭をキープ。これは面白い展開だ。このまま進みますか。これは大胆な作戦。完全に予想外でした。まもなく第4コーナーカーブ。最後の直線へとかけていきます。勝負は最後の直線に持ち
Hey, thanks for the follow. Hey, hi, Wraith? 飛んでくるゴールドシップまくって上がってくる200を通過当選上弾苦しいけど粘っているゴールドシップ抜け出した3番手争いはスペシャルウィークブラッシュランダーゴールドシップ The random velocity skills like Prepare to Pass and Up Tempo are also getting buffed. Okay. ゴールドシップ2大グラン Seems pretty fair, because those ones are extremely unpredictable. Looking at the positioning adjustments, and they're only going to hit corner skills, uphill skills, and downhill skills. Rip straightaway skills in that terms of that, I guess. They're buffing Maverick. Seems fair enough. It's still not going to be useful. Rip. Because I was going to say, it seems really, really hard to get Maverick to ever be actually relevant. Oh. I was wondering if Maestro was actually going to show up. Better late than never, I suppose. Straightaway skills also aren't part of the activation condition buffs? Huh. Did Cygames just, like, really think that straightaway skills were super awesome back in the day? Keen Eye is becoming a speed debuff. I'm not familiar with Keen Eye. I don't even know what it did originally. You think they just see them as a lost cause? That's, That's very unfortunate if they do. Especially if they're putting so much effort into all the other skills. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。マヤのトップガンと5番この2人が競り合っているぞ。これから第2コーナーへかかっていきます。期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップマヤのトップガン快調に飛ばしていきます。先頭はマヤのトップガン単身で飛ばしていきます。続きました5番早くも I guess the way the courses are, it's kind of hard to fix the main problem with straightaway skills. 2番手の位置で先頭を伺うのは5番外で15番4番手スーパークリークすぐに続いて So I guess 紹介艇を並んできた。さらには当選上段少し後ろから2番 it is kind of fair if they decide they can't really do anything about it. 少し離れて7番それを見るように16番さらに1番その外並んで11番 I guess they could buff the power of them to try to make up for their unfavorable trigger conditions. マヤのトップガン彼女の客室には合っていますね。先頭は以前マヤのトップガン1馬身リード大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。ゴールドシップ前を狙っているぞ。ゴールドシップ2番手につけ様子を見守る。さあ誰が最初に仕掛けるのか。ゴールドシップここで抜け出した。最初のコーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはゴールドシップ。ゴールドシップこのまま押し切れるか。残り400ゴールドシップ突き放す。ゴールドシップリードは3馬身。ゴールドシップ速い速いもはや独走状態。残り200食い下がる当然上段。先頭はゴールドシップ変わらない強い強いゴールドシップ足を衰えないゴールドシップ強いとしか言えない走り。次のレースが
I guess the reasoning is that they can't buff the activation window because that'd either make them activate too early and make them always useless, or activate at the final strand and become too broken. Yeah, I guess. I guess suddenly we're not getting speed randomos anymore. You know, in my 4-card speed deck. Or 4-speed card deck. That's the Death Knight. Death Knight? 世界さあゲートが開いた各馬娘揃って綺麗なスタートを切りましたこれは位置取りが熾烈になりそうですね先行争いは菱山ゾン You know, Gold Ship cosplaying as the Death Knight could be pretty spooky. 2番手の位置で先頭を伺うのは1番外には東海帝王菱山ゾン4番手第1コーナー回って第2コーナーゴールドシップ早くも先頭に躍り出た続きました1番その後ろに東海帝王1馬身離れて3番すぐに続いて7番少し離れて菱山ゾン当然上段内から行く外からオグリーキャップ後からスペシャルウィーク外でエアグルーヴそして内目をつきましては9番その後ろシンボリルドルフ1馬身差13番それを見るように16番少し後ろから4番さらに12番内から行く8番最後方18番意気揚々と先頭を行きますゴールドシップどうでしょうこの展開かかってしまっているかもしれません息を入れるタイミングがあればいいですが向こう上面に入って先頭はゴールドシップ順位を振り返っていきます依然としてゴールドシップ先頭から大きく離されて2番手は1番3番手に菱山ゾン7番並んできた3番続いているその内並んで東海帝王外を回って当選上段オグリーキャップ並びかけてきた外から9番差がなくエアグルーヴその後からシンボリルドルフ残り 1000m を通過そしてその内を回ってスペシャルウィーク外を回ります16番内で13番4番追走そしてその外から行ったのは12番後方2番手に8番大けやきを越え4コーナーへこの直線で勝負が決まるぞまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのかゴールドシップ花を進むさあ誰が最初に仕掛けるのか1番2番手につけ様子を見守る最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはゴールドシップ速いもはや独走状態残り40分追いすがるシンボリルドルフゴールドシップ先頭はゴールドシップこれは強い Well, I think we have this one in the bag. これは決まったか後ろは大きく離れたぞゴールドシップ足色は衰えこれは強いゴールドシップツンとしか言えない走り次のレースが今から楽しみです And of course, the T-pose straightaway recovery. Why not? Man, they really don't want to give us speed rainbows, full stop. Like, we've been at 900, high 900s for so. And now it's looking like we might not hit the 1100 threshold. I guess we'll see what happens with the last 3 training turns. I guess if I click speed every time, and then we add the Ura bonuses, it should probably get there. Even if we don't have any rainbows at all. Just need like a couple of friends. Well, I guess... みんな集中してましたね高レースが期待できそうです 4 of those would be rainbows, but I guess we could also get the reporter. So if we get 1 or 2 of the Creek Cafe or the reporter, which should still be fine. And then if we get rainbows of any kind, I think we just automatically have it.
スーパークリーク、あとは8番、そしてそのうち2番、その後エアグルーヴ、外12番、内で5番、外にはナイスネイチャー、その後ろからエイシンフラッシュ9番、並んできた。その後ろに10番、7番、現在しんがりだ。意気揚々と先頭を行きます。ダイワスカーレット、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身、残り 1000m を通過。依然としてダイワスカーレット、続いて当選上段3番手、1番、4番手にはスーパークリーク、リワハヤヒデ、5番手ゴールドシップ、並んでくる。そして内目をつきましては2番、8番、並びかけてきた。そしてナイスネイチャー、内には5番、そしてその外を回ってエイシンフラッシュ、内から12番、そしてその後ろから行くのは9番、第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。最後のコーナー、先陣を切ったのは I guess Aaron's thought outside of the balancing. Considering the support cards become your team in Unity, I guess that means I can throw Tamamo in and have her on my team even though I can't actually run her as a trainee yet. I should totally do that at some point. この子にかなうウマ娘はいるの。Maybe I'll do that for the first run. I'll run Stamina Tamamo instead of Cafe. That's why you're running digital to handicap your stats. Also free 10-fold more. Yeah, we'll have to see see if I end up getting a free Rico or not. Otherwise, I'll probably be borrowing. 白目向いて走るとすげえ目が Well, we sure aren't getting speed rainbows. Or other friends on speed. This seems fantastic. 注目の一番人気9番。 I basically plan to be stingy and wait out all the 10 pulls and see if I need to actually go in with my actual carrots さあゲートが開いた。各ウマ娘揃ってき in れい order なスタート。 to spark 誰 her. が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは1番、13番、4番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、花を奪っていたのは1番、続いて13番、13番と1番、序盤からやり合っています。ハイペースで流れる展開もありえますね。 1コーナー Would sure be nice if I could just, get her. This game has not given me anything resembling even decent pull luck. 内から行く。少し後ろから4番、その外並んでゴールドシップ、1馬身離れて18番、そのうち並んで当選上段、少し離れて2番、すぐに続いて待機シャトル、その後3、4馬身開いて8番、その後から11番、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身、1番快調に飛ばしていきます。順位を振り返っていきます。依然として1番続きました。桜爆心王、13番並んできた。外から4番、さらにその外からはゴールドシップ、そしてそのうち当選上段2番並びかけてきた。その後ろ10番、それを見るように18番外を回ります。待機シャトル内で8番、そしてその後方には11番ナイスネイチャー並んでくる。内にはキングヘイロー、外を回って14番、そして内目をつきましては7番、後方2番手に成田大臣、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。400を切りました。まだ1馬身以上の差があると。ここから捉えることができるのか。ゴールドシップ、ここで抜け出した。ゴールドシップ、このまま押し切れるか。残り200。ゴールドシップ突き放す。ゴールドシップリードは3馬身。速い速いゴールドシップ、初色は怒らない。ゴールドシップ強い走りだ。このレースの主役はタイキックで培った脚力。 Oh, there we go. 慣れ合うわけじゃないから宴が Now we should make it. Gotta work real hard for that 10% chance so that it's not speed rolled. よっしゃ
13番ゴールドシップ6番人 But I would be totally fine if the game wanted to throw a 2-star stamina spark at me. I need it for the special missions. スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはサイレンス鈴鹿、星雲スカイ15番期待通りの結果を出せるか。1番人気4回転 Or if it ended up being 3-star on the 5% chance, that'd be nice too. 2人の競り合いは続いている。ハイペースで流れる展開もありえますね。 1コーナーから2コーナーへ向かうサイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは星雲スカイ。激しい先頭争い。さらには3番その後ろから15番岩早秀追走1馬身離れて I guess we're first and foremost hoping for a really good turf spark. 並んでくる。そのうち並んでダイワスターレット外で12番少し後ろから11番1馬身差スペシャルウィーク。その後エイシンフラッシュさらに6番その後ろに7番後ろ8番後方2番手に2番17番最後方からのレースになりました。意気揚々と先頭を行きます。星雲スカイどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。順位を振り返っていきます。星雲スカイまだリードをキープしています。続いてサイレンス鈴鹿外目をついて3番4番手に岩早秀外を回ります。15番そしてその外から行ったのは東海帝王。そしてそのうちダイワスターレット外からスペシャルウィーク少し離れてゴールドシップそれを見るように12番その外並んでエイシンフラッシュそしてその内を回って18番11番並びかけてきた。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞ。ゴールドシップ前を狙っているぞ。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。並んでくるゴールドシップ上がってまいりました。ゴールドシップゴールドシップ抜き出した残り200。ゴールドシップ足色は衰えない振り下がるスペシャルウィーク。ゴールドシップリードは1馬身。 Bro, Special Week almost kept up even though he got like a triple proc there. 'Alright. I'm just gonna pick Wit. 準備はバッチリだい。金銀財 Because we know we have it, there's no reason to try to greed more stats on a parent and then end up accidentally blowing ourselves up ゴールドシップ with a bad injury. Because if we got that and it took away speed, then we could miss the 1100 threshold. And that would be truly tragic. 綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは11番メジロライアンゴールドシップ期待通りの結果を出せるか。1番人気ジンボリルドルフ11番快調に飛ばして行きます。先頭は11番単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はメジロライアン1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのは11番このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはメジロライアン3番手にはアグネスターキオそしてその内から行ったのはゴールドシップさらにジンボリルドルフ外メジロマックイーン少し後ろから2番少し離れて4番その内並んで3番6番並んできた。外でライスシャワー向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。順位を振り返っていきます。依然先頭は11番続きましたメジロライアン外からメジロマックイーン4番手ゴールドシップアグネスターキオ続いている。それを見るように4番ジンボリルドルフ並んでくる。すぐに続いて2番その外並んで3番内には6番さらにはオグリーキャップ外から行くライスシャワー差がなく15番そして内目をつきましては12番そしてその内ハッピーミークその後ろから1番後方2番手に17番18番最後方だ。意気揚々と先頭へ行きます。メジロライアンどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。第4コーナーカーブ内から来るか外から来るか最後の局面です。栄光まで400互いに足を止めている展開。これは直線勝負になるか。ゴールドシップここで上がってくる。Come on, Golshi. 残り200並んでくるゴールドシップ You have like so much more speed than them. This should be much easier than you're making it. ゴールドシップ着差以上の強さを見せた見事な勝利で I guess we don't have turbo power, so that's probably why your acceleration was a little bit slow. Actually, what is our power?
Yeah, it's high, but not like super high. Apparently we were dancing with the Majoros. Sure. Seems legit. Eight. Wow, we got no green hints. Wow, we actually got 2 whole hints on ramp up. We really didn't get too much for hints at all outside of the really wacky straight away and corner recovery skills from Inspiration. I think our friends were slacking here. Maybe I'll grab the late surger skills. I'm not 100% sure if I'm gonna try to front run Haru the entire time, or if we might swap to late surger at some point. I guess just in case.
Here's moment of truth. And closer. Rip. Alright, we get one more chance to see if we can get a turf spark. 一流のラジオ体操。I guess there's also the consideration of if I want to... If I keep using Aishin here, or I swap in that ticket so I can possibly put in late surgery skills again. Alright, we do have ads hitting. I'm gonna let those run, refill my water, and then we'll do this Golshi and see how that turns out. So, we're back.
Alright, and we're back. I think I might stick with... Actually, you know what? Body and mind ended up being, like, really helpful at times, so... Let's bring in... Ticket, if for nothing but that. Let's see if we can get that turf roll. And hopefully bring in a number of other good sparks with it. Oh boy, classic Guts turn. Although in... Was it a little less? Yeah, a little less than a week, it'll actually become less undesirable. Can't remember what this one is. Yeah, it's Witter's skill points. Let's take the skill points. Nice Slick Surge. Oh, that's clearly great.
さあ激しい先行争いで前に出たのは1番4番並んでくる激しい先頭争い1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます1番会長に飛ばして行きます先頭をかけます1番4番追走1番4番2人の競り合いは続いているハイペースで流れる展開もありえますね。花を奪っていったのは1番続きました3番4番並んできた3馬審査ゴールドシップ5番手に I am thinking that there's a strong possibility we're gonna have to lean on 6番後ろ2番 chain skilling almost every G1. 客室には合っていますね。 向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ12馬身 In a similar way that we needed just like all the best setup for Haru for the Arima, ゴールドシップここにいます5番手9番ここまでが先頭集団 which is why I'm keeping actually bringing late surger skills in on my radar. 3番内には9番その後3、4馬身開いて8番1馬身離れて7番少し後ろから2番6番並びかけてきた第4コーナーカーブここからスパート、一気にレースが動きます。この直線で勝負が決まるぞまだ差があるここから先頭を捉える子は出てくるのか4着を切りました1番食い下がるさあ内から先頭を伺うのは1番ゴールドシップ It's how much that first run struggled with like almost everything is definitely very worrisome. ゴールドシップリードは7馬身これはすごいゴールドシップチンとしか言えない走り次のレースが今から楽しみです Especially if we're gonna be really struggling and it's gonna be a very once in a blue moon thing where we get the amount of turf and medium spark procs we need during Classic. 白目向いて走ると It's why I didn't want to go for an approach like this, but when chain racing messes things up as much as it does, unfortunately, I don't believe that a hard focus on turf and then chaining sprints and miles is gonna work. なあよっしゃ Probably pick power here. Yeah, let's pick power. 張り切っていこよっしゃ She's actually pretty early. Alright. We're going for the Charm Chakra. タイキックで And immediately, the friends scatter and run away. Fantastic. よっしゃ 張り切っていこ
は負けられない一番人気。Oh boy, we're 2 for 2 on late starts. 熾烈になりそうですね。先行争いは13番、3番、8番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ。さあ激しい先行争いで前に出たのは13番、8番。並んでくる。早くも激しい競り合い。3番並びかけてきた。さあ1コーナーから2コーナーへ向かって And rushed. Nice. 落ち着かない様子。冷静さを取り戻せるといいのですが。8番快調に飛ばしていきます。先頭を行ったのは8番。すぐに続いて3番激しい先頭争い。外を通りまして13番ゴールドシップ。ここにいます。7番5番手。外から17番内をついて9番。その後ろアグネスタキオン。その後から10番さらに1番。そしてその内から行ったのは6番キングヘイロー。並んできた。さらにはウイニングチケット。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。依然として3番続きました。ゴールドシップ。少し離れて8番外を回って17番5番手には13番7番追走。少し後ろから9番その外並んでアグネスタキオン。それを見るようにキングヘイロー。内から10番差がなく1番後ろ成田大臣。内の方から6番ウイニングチケット。続いている。その後ろに12番。そのうち並んで11番後方2番手に5番最後方ポツンと1人15番第4コーナーカーブ。ここからスパート。一気にレースが動きます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。 Well, didn't matter. 速いもはや独走状態。残り200。食い下がる成田大臣。先頭は依然ゴールドシップ。足色は衰えない。強さを見せつけてゴールドシップ。今勝利です。タイキックで慣れ合うわけじゃないから。張り切っていこ早くしねえと勝手にどっか行っちまうぞ。 What? What was the sleep deprived one? あれの数数えてたらうっかり気失ってたわ。 Ah, yes. So she claimed she was fighting a boogeyman. Completely forgot about that. 色目向いて走る気合いだ。もう無理。 Ooh, nice speed turn. さあタキヤに時間をあげるわ。 Nope. Is this gonna be a scam gold? We got a golden classic and it was really bad. Okay, that... Or like last round's classic, it was really bad. This looks a lot better for her. サメでもイルカでもクジラでも何でも来いってんだ。 Got a lot of stats and 3 hints for corner adept. I guess Triumph and Pulse if we decide we want that. ここは負けられない一番人気13番。スタートです。各馬娘
で綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは日本のブルボン、星雲スカイ14番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ。さあ激しい先行争いで前に出たのは星雲スカイ。日本のブルボン続いている。早くも激しい競り合い。その外並んでアイネス風神。1コーナーから2コーナーへ向かう。花を奪っていたのは星雲スカイ。差がなくアイネス風神。激しい先頭争い。14番追走。すぐに続いて日本のブルボン、5番手に9番ゴールドシップ。ここにいます。そしてその内から行ったのは1番後ろ、2番1馬身離れてアグネスタキオン。内の方から3番、その後からレイエムオペラ王。そのうち並んで8番外を通りまして、成田大臣。少し後ろから10番少し離れてシンボリルドルフ。さらには18番第2コーナーを抜け向こう正面に入ったアイネス風神。会長に飛ばしていきます。順位を振り返っていきます。現在1番手はアイネス風神。続きました日本のブルボン。それを見るように星雲スカイ、ゴールドシップ。ここにいた5番手14番、さらに1番、あとは9番外から2番、さらにアグネスタキオン。1馬身差。成田大臣、レイエムオペラ王。並びかけてきた3番、並んできた8番、並んでくる。そしてその後ろから行くのは10番。そして内目をつきましてはシンボリルドルフ。第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。ゴールドシップ、ここで抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。中山の直線は短いぞ。後ろの子たちは間に合うか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。ゴールドシップ、速い速い。もはや独走状態。200を通過。食い下がるレイエムオペラ王。これは強いゴールドシップ。足色は衰えない。後ろを突き放して Definitely glad we didn't late start that one. That one would have こ been の子にかなう。 really bad if we had. Our margin was not that large. It was kind of at the end, but we had to actually fight through that pack. That opera probably would have overtaken us, and then we would have been sad. Oh, okay. It's like, wait, what? I don't have a special... Or no, I guess I do have a special week card, but I was pretty sure I played out the events for it, so... This looks like it's a new... Or no, wait, this is a special week. Okay, so it's not even the new Suzuka. Huh. Weird. Because I used that card so much before. At least I think this is the event one. You feel like you're starting to become an elitist asshole. You're not sure what to do? Oh. What, did Monster Hunter? What's the situation? I'm at an amusement park on a day off when... Roll, roll, roller coaster! Amusement parks are the best! Wowee, you're really happy today, huh, El? Spay, are you ready? We're about to have the time of our lives! It just hit me! You're feeling pretty down, aren't you? Oh, what? Do you have psychic abilities? To tell you the truth, I can't sing or dance very well, so I don't feel very confident about winning concerts. And the council president told me to think about why we have winning concerts in the first place. Why? Why? How am I supposed to know why? Sounds like you're missing something important. Don't worry, I'll show you how to make a grand entrance. Come on, let's go to the Scream Machine. Huh? The Scream Machine? A few minutes later, I hear Special Week's faint screams carried on the wind. I think I saw the three goddesses back there. Well, Spay, did you figure it out yet? That was amazing! Amusement parks are so cool! They're almost as great as a box full of potatoes! Then let's choose our last ride. There are two choices. The longest, greatest, most scream-worthy roller coaster in the world, or the teacups. Roller coaster or teacups? That's like choosing between super spicy and super sweet. Oh, well put! Well then, you there! Our fates rest in your hands. Me? What should our last ride be? The world's longest roller coaster? Or the teacups? The choice is yours.
Okay, Oh, this is the Guts special week, the one I haven't used, so I guess that's why we're getting jump scared. Although apparently I've gotten the first event multiple times, or at least once, I guess. Because the game definitely skipped over it. I didn't even realize we were in the middle of the chain until now. So we can energy down for 5 speed, 5 stamina, 10 guts, or we can gain 20 energy and 10 wit. Looks like the teacups win. Oh my gosh, they're so cute! There's no way I can't handle this! Hehehe, you're sweet as sugar and just as innocent, but life is like a box of jalapenos. Oh, Condor Pegasus spins the cup with all her might, leaving Special Week completely dizzy. My head keeps spinning, but that was so fun! There's so many fun rides here. It's like the park itself wants us to have fun. You get it now. My Poppy is a pro wrestler. He always told me to be like an amusement park. We may be athletes, but we must never forget our guests. Same thing goes for winning concerts. Can you be like an amusement park? Thank you. I'm going to be like a roller coaster. You were watching a random Monster Hunter stream when the streamer gave their friend advice that was just not good. You told them why and they seemed pretty receptive, but one of the chat members didn't seem to take it well because you basically just came in and told them they were wrong. I mean, I don't feel like there's any real problem there. Because I can't imagine you were belligerent about it. If you just if you gave an actual explanation, I don't see why anyone would be offended. I certainly wouldn't think that would make you elitist. Tasty skill points. If only we had, you know, hints for skills to use it on. I guess we could buy corner adapter now if we wanted to. Since 3 hints is usually a decent enough discount. It has diminishing returns from 4 onward. So I guess we'll grab it. We're hoping that Professor shows up anyway, so no harm. Hey Kron, Gold Chip, what do I think I'm doing here? Having fun? I mean, we're back on the grind, basically. I discovered a few wrinkles with my sprint mile racing schedule that basically makes it more or less unfeasible, so
So yeah, we're trying to get medium turf sparks now, because we're going to the backup plan. And I really didn't want to do this, because the way aptitudes are so stingy for Haru, but... Yeah, so basically, if you chain race enough, you start losing stats. And like, well, we're losing, and if we start losing stats, then we're just cooked. So, especially since the schedule I had set up had like 2 sets of 10 races in a row. As an established fan runner, you know that pain. Yeah. So yeah, the thing is though, is I don't know if a lot of the aptitudes, without hitting just like the jackpot in classic inspo with this. On the plus side though, if I decide that it seems impossible at this point, we could just bench the sparks until the compatibility update, whenever that is. If we can get the stats online, that drop will not matter for the most part. The problem is that I think at best we hit 400s, and if we start dropping by 10 stats at a time in all of them, we're definitely not doing anything. Because, like, the race schedule is basically us racing continuously from Classic Inspiration onward. And at that point, we'd need to be building stats, not losing them from winning the races. So it's just like, I don't think it's possible using that schedule just because it's too many chances to lose stats, and then we were already not winning to begin with. So, just unfortunately, seems like Cygames giving the middle finger to Haru again. They said in their testing what they did was fine. You asked if they tested using mods to actually track their damage. They were like, no, I use actual experience. We told them that's basically going off feelings, but they went on a rant on why people like care about numbers that are winning the game. Yeah, that just sounds like someone who wants to make an argument with no proof. It's like, you can't just say, ah yes, trust me, I know by vibes. That's not really going to convince anyone, whether they're asking for numbers or not. It's just a full-on weak argument. You felt bad for them because they clearly had some negative experience that was reinforcing their view, but it started to get awkward for you. Yeah. You think you can replace elitists for scientists in that context? Yeah, I don't think that would be by any definition an elitist. It's simply being logical.
お願いします。ゴールちゃん。さあ、タピアの時間をあげるわ。It's almost the ratio, but I'm gonna pass. Hey, look, we might have actual stamina for a Kikuko show. He basically just asked if they have data to support their theory. Yeah, exactly. It's just sound argument, or like yeah, making a sound argument. You accidentally put in Ice Palmer instead of vodka in your Ryan run? Wait, what? Oh, Ice is Palmer. Okay. Oops. Well, you'll be prepared with the guts buff for Monday. So power or speed and stamina? Power is technically our lowest. My stamina is actually in a place where I'm pretty comfortable for Kikuka. Although, I wouldn't object to growing it more, but our power definitely needs some level of help too. There we go. There's body and mind, and completely destroying our energy. On the brighter news, do you think you're going to try and actually give Monster Hunter speedrunning a serious go? Well, I wish you luck. Speedrunning can be a bit rough. Alright, Golshi, you got this. Go for it. 注目の一番人気7番ゴールドシップクラシックロ今スタートが切られました各馬娘揃って綺麗なスタートを切りましたみんな集中してましたね好レースが期待できそうです Just wish finding the best builds wasn't an absolute pain. In terms of like online information or in terms of getting the gear for it.
内を回ります。8番、そしてその後ろから行くのはスペシャルウィーク。少し離れて2番、第4コーナーを Online information. 14番、会長に飛ばして行きます。先頭から後方まで縦長の展開。 Is there just like a lot of misinformation, or 依然として14番、続きましたミホのブルボン。外から行くスーパークリーク、その内並んでゴールドシップ。まずは1周目、正面スタンド前に上がっていく。1馬身離れてビワハヤヒデ。10番、外から行く。さらにはメジロマックイーン、そしてその後方にはジンボリルドルフ。そして8番、2馬身離れて2番、1馬身差16番スペシャ there ル is a lot? 4番 Unfortunate. その後ろから待ちかね福来たる。内をついて13番、少し後ろから18番、15番、内から行く。ポツンと1人、17番、14番、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。14番彼女の客室には合っていますね。1コーナーから2コーナーへ向かう。順位を振り返っていきます。現在1番手は14番、続いてミホのブルボン、ゴールドシップ、ここにいた。外を通りましてスーパークリーク、ビワハヤヒデ、追走。外から10番、内8番、内から行くメジロマックイーン、そしてその外ジンボリルドルフ、そしてその内を回って待ちかね福来たる。2周目の向こう上面、各馬娘たちの動きが激しくなっています。さあゴールドシップ、ここで先頭です。差がなく14番スーパークリーク、3番手4番手ミホのブルボン、すぐに続いて I guess maybe the nice thing about that is if you can discern what's actually true, it gives you an edge in your speedrunning times. Since anyone else trying to compete has to get through the same barrier and might not be able to. 息を入れるタイミングがあればいいですが。先頭ゴールドシップ、レースはよどみなく進んでいます。2馬身3馬身開いてスーパークリーク。 It's also a big cheating problem, so copying other speedrunners isn't even always viable. Whoops. まだ差がある。ここから先頭を捉えるのは出てくるのか。ゴールドシップ、花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。残り4分、最終コーナー、先陣を切ったのはゴールドシップ。スーパークリーク、食い下がるゴールドシップ、強すぎる。完全に抜け出した。残り200、ゴールドシップ、リールは4馬身。先頭は依然ゴールドシップ、ゴールドシップ、足色は衰えない。1着はゴールドシップ。最後意地を見せて栄冠を手にしました。ゴールドシップ。 I think McQueen just got dunked there. That was like Golshi, then Creek, then Biwa. Yeah, McQueen got wrecked. Shockingly. Sounds like a market to fill, exposing Monster Hunter cheaters by trying their builds. That also sounds like a good way to become a target. She won't hear the end of this, it's true. Golshi's not gonna shut up for the next year. The most common cheat is actually AI manipulation. So, is it something that actually modifies RAM values to do the manipulation or whatnot? Because normally when I hear about AI manipulation as a term, it's not usually something that's actually cheating in a particular game. 少し後ろから13番、内を回って3番、そしてその外から行ったのは10番、ビワハヤヒデ、続いている。内から内から It's usually more like taking advantage of the AI being kind of stupid and 11番、その外並んで15番、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。先頭 luring it into doing stuff that you want it to. 13番、3番手には8番、4番手に It went unnoticed for years until people started data mining. その後ろから10番、外目をついて So you might have to explain it. Oh, people were getting attack patterns that were impossible. Okay, so they were modifying RAM values to force the monsters to do impossible attack patterns. Is that what you're saying? ここからスパート、一気にレースが動きます。さ
さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあ外から先頭を伺うのは B は早くて400を切りました。最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはゴールドシップ。ゴールドシップ速い速い、もはや独走状態。200を通過、玉もクロス、追いすがるゴールドシップ。リードは8馬身。ゴールドシップ足色は衰えない。これはすごい。ゴールドシップ Because that's going in pretty hard. 他の追随をまるで許さなかったぞ。京都の坂を越えゴールドシップ。Well, I spot a Tama in second place. You'd say anything is game as long as it's within the rules. Well, modifying RAM values is, I don't think, within the rules. It was with mods. Yeah, so mods to force them. Man, how open is that game that you can mod a monster to do different attack patterns? Like, normally with online games like that shit's super locked down. If calculations are client side. Yeah, which is, I mean, it's why online games normally have a central server and don't allow you to do stuff like that. So, I have questions about that game's client. Most didn't even realize they were getting impossible patterns, they were just trying to get better openings to reset less. But still. Like, modifying the encounter at all is... Like, that's definitely going outside of normal boundaries. Yeah, it's still cheating. But like, again, I'm shocked that the game is so open and modifiable that you can do that. No, I think it's what Knight is saying is that they were messing with the AI patterns, but they didn't realize that they were
they were causing impossible scenarios, and that's what got them caught. So they were still purposefully modifying the monster to give them favorable attack patterns. Once people understood the game better, they got caught. But, like, that shouldn't be on the player base to have to catch those people. Especially for an online MMO-style game. Like, where the hell are the devs on this? Okay. It's like, uh-oh. I haven't been monitoring Akikawa, where do we stand? But we're apparently completely maxed, so whatever. Capcom does jack shit. Rip. Most devs don't care, even though speedrunning communities exist. Well, not speedrunning wise, though. Like, this is an online MMO-style game, right? So this is not something people should be able to screw with in general, like the code. And normally when stuff like that happens for an online game like that, the devs come down hard, because some dudes are messing with their code. They don't like that. The official leaderboard in-game doesn't even take out those who use one-shot mods? Yikes. That kinda sounds like, they shouldn't like that. I mean, the Capcom seems like an oddity, because try doing stuff like that with, say, like, WoW or like Diablo 3. You will probably get destroyed and banned. Go to the Shadow Realm very, very quickly, yes. It's like, also, once players are getting into your code, it's kind of, especially if it's for an online game, it starts to become sort of a security breach. One of the records in the in-game leaderboards is infamously 17 or 0.17 seconds. Oh boy.
What the? 11 other pace? What is going on with this race? So we have 12 pace chasers. This race of 18 people. さあ激しい先行争いで前に出たのはゴールドシップ2番手の位置で先頭を伺うのはライスシャワー17番外から行く1馬身差9番スーパークリーク続いている1馬身離れてマヤのトップガン外から16番内から行く11番外から行く14番少し離れて東海帝を What's worse is that they actually have speedrun tournaments for Monster Hunter, but it has to be in person. Ah, I see. So their solution is just to be completely negligent, except when it comes to official tournaments. Classy. その後ろに2番そしてその後方には東海帝を内を回ってライスシャワーまずは1周目正面スタンド前に上がっていく内でメジロマックイーンそれを見るように14番そしてその内から行ったのはエイシンクラッシュさらに外16番内を回りますマンハッタンカフェすぐに続いて18番さらには11番そしてその後ろから行くのは1番外を回って5番最後方13番ゴールドシップ Counting down the counting down the days until Capcom's negligence like that gets them hacked. 続きました2番さらにスーパークリーク4番手東海帝王5番手には17番外にはライスシャワーそしてその外から行ったのはマヤのトップガン9番並びかけてきたその後 Lore accurate Golshi flexing 0.001% of her power. その外並んでエイシングフラッシュ2周目の向こう上面に入って変わらず先頭を突き進みます By being in front, way ahead of the pack. レースはよどみなく進んでいます続いて2番そしてスーパークリークあとは17番東海帝王並んできたその後ろライスシャワー9番並んでくる外でマヤのトップガン外18番内14番残り 1000m を通過外目をついてマンハッタンカーフェ This is very funny though, because we're basically just a fake front runner since we're the lead pace chaser in a pack of 12. But it ends up making it look like everyone else is a late surger. She's quote-unquote trying now. Haha. Oh, Super Creek kinda catching up. No, never mind. Despite the cheating, you're somehow in the top 3,000 times in the current speedrun challenge, though. So it's not all bad. Okay. I guess it's a slow burn then, right? In real life, Goldship hardly ever tried. When he retired, he was still very healthy, unlike most racehorses. Huh. You know, I think that silly makes how she acts in season 3 of the anime make more sense. Although it still doesn't stop the timelines from being all weird. Alright, this is the murder mystery one, but I don't remember the answers for these. Let's see. So wit and skill points or energy.
Yeah, you know, let's take the win skill points. タイキックで培った脚力で舞台を踏み鳴らしてやるぜ。 I need to win both Hikaru Zuka Kinans. Yeah, I guess I need to do that to actually get the event in my log. 一緒に頑張りましょうね。 But I only need one for like compatibility for my parents, so I just never do both. 色目向いて走る。 Oh, nice. Night Owl for summer. フィーリング的なあれはバッチリだぜ。注目の1番人気、2番ゴールドシップ。 Right before summer camp, got better things to do 90% of the time. Yeah, apparently she's fighting Boogeyman or something. スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。サイレンス鈴鹿とマヤのトップガン。 Look, we got the late start without, I guess without the gate capped. 1番人気ゴールドシップ。花を奪っていったのはマヤのトップガン。続きまして Quality of life update can't come soon. Yes. I'm definitely looking forward to those changes. 並んでくる外目をついて11番。それを見るように当選上段。1コーナーから2コーナーへ向かう。サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。先頭をかけます。サイレンス鈴鹿続いてマヤのトップガン。3番手には1番ゴールドシップ。この位置につけています。1馬身離れて11番。少し後ろから8番。そしてその外から行ったのは16番。少し離れて当選上段。1馬身差5番。その後ろにエアグルーヴ。そしてその後方には Curious. Can Google tell me this? 先頭からしんがりまでおよそ14馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手はマヤのトップガン。すぐに続いてサイレンス鈴鹿1番3番手ゴールドシップ並びかけてきた。内を回ります。8番11番続いている。さらに16番その外並んで当選上段。内から5番3馬身離れてテイエムオペラを。外からメジロライアン。そして内目をつきましてはエアグルーヴ。外を回って9番7番並んできた。外で6番後ろ14番後方2番手に少しウィーク。そして最後方15番。 I guess Google is talking about different terminology. サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。まもなく第4コーナーカーブ。勝負どころ最後の直線へとかけていきます。さあいよいよ直線だ。 Well, I guess I won't find it easily then. さあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。食い下がるマヤのトップがゴールドシップ強い強すぎる。完全に抜け出した。残り200。速い速いゴールドシップ。 Carrying conditions in summer is a godsend. Yes, that's gonna be a big win for me. これは完璧な勝利です。他の追随をまるで許さなかったぞ。ゴールドシップ2大グランプリを制覇。実力ナンバーワンを見事に証明してみせました。 But like, so I keep trying to figure out when they release it in Japan, but the compatibility update is the big thing that I really want to happen. So until then, it's like, I feel like I'm locked out of a lot of stuff. 早くしねえと勝手にどっか行っちまうぞ。 私のファイティングスピリッツにようそろ早く。 さあ価値ある時間をあげるわ。私のファイト。 さあ価値ある時間をあげるわ。 Hmm.
Now, I should probably remember this more, because it comes up, like, every now and again, but I guess it's just infrequent enough that I never remember which is which. Take the skill points, I guess. Kind of a bad time to pick up speedrunning because the current game is very anti-speedrun, so mods are basically required. RIP. Wait, and have limited use. Or because quests are randomized and have limited uses, but we're doing... I think I remember you talking about that. Yeah, it's, sounds maybe slightly messed up. Looks like it was 2nd anniversary in Japan for the compat update. Oof. Well, I guess fingers crossed that they push it up as aggressively as they did the Guts update. So it's gonna be first Annie? I would really love if they actually pushed it up that far, but... I guess we'll have to see. Yeah, I mean, I'm not holding my breath on it, but it would be really great if they pushed it up. And now that there's been a precedent set for moving quality of life and Guts updates up, you can only hope, I guess. Yeah, now that they established that Global is its own version, a shadow following its body. Although, I guess, technically they sort of already established that from the start with the acceleration. So this is now, like, extra acceleration on top of their initial acceleration. Hopefully they don't trip over themselves and crash in the process. I guess at least even if they don't move it up, I'll have some
What? We're doing another 11 pace chasers. What? 貫禄すら感じてしまいます We'll have, I can rent Tamamo to hold me over for the races that Haru can't handle. Which is like everything, I guess. さあゲートが開いた各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね先行争いは14番エアグルーヴ菱アマゾン期待通りの結果を出せるか1番に They moved away from having updates tied to anniversary in Japanese version, and you think they're applying it on global from the get-go. That's fair. And a good move, too. Especially in software dev, getting tied to milestones like that don't necessarily represent your work schedule or work cycle is not the best idea. Not to mention anniversary rewards seem to be closer to the current Japanese version. Although part of that's probably or could be credited to the increased schedule or like accelerated schedule too, right? Since they had to adjust basically everything for how fast we were going, otherwise no one was going to be able to pull on anything ever. 14番彼女の客室には合っていますね大欅を越え4コーナーへゴールドシップここで抜け出した先頭は見合ったまま果たして抜け出すのは誰かゴールドシップ花を進むエアブルー2番手につけ様子を見守るさあ誰が最初に仕掛けるのかまだ差がここから先頭を捉える子は出てくるのか最終コーナーを曲がって先陣を切ったのはゴールドシップ4着を切りました Increased daily rewards were part of half any in the Japanese version. Oh, that's soon, huh? Yeah. We're running into that same thing where they don't want to give speed rainbows at the end here. Although this time we have no chance of hitting 1100 even if we got optimal speed rainbows. So the game's just being trolly. 注目の1番人気6番年末スタート各馬娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう先行争いは7番ダイワスカーレットスーパークリーク期待通りの結果を出せるか1番人気ゴールドシップ長丁場のこのレースですがダイワスカーレット早くも先頭に躍り出たまもなく第4コーナーカーブ先頭を行ったのは7番2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスカーレット外メジロマックイーンそしてその内から行ったのは9番ビワハヤヒデ並びかけてきたエイジンフラッシュ上がっていきます1個目のホームストレッチです7番快調に飛ばして行きます先頭がやや速いのか間延びした展開です後方の馬娘が差し返せるのか気になる開きですここで先頭はダイワスカーレット続きました7番5馬審査ビワハヤヒデ1馬審査ゴールドシップその後ろに4番外から9番1コーナーから2コーナーへ向かう順位を振り返っていきます現在1番手は7番続いてダイワスカーレットさらにビワハヤヒデ内を回ってゴールドシップ1馬身離れて4番少し後ろから当選状態その内並んで9番そしてその後ろから行くのはメジロマックイーン12番並んできたその後ろスーパークリーク外を回ってナイスネイチャー差がなくエイシンフラッシュそして3番そしてその外を回って13番後方2番手に1番最後方ポツンと1人11番意気揚々と先頭を行きます7番どうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです息を入れるタイミングがあればいいですが残り 1000m を通過2コーナー回って向こう上面
さらには7番、そしてその外から行ったのはゴールドシップ。少し離れてダイワスカーレット、外でビワハヤヒで内を回ります。4番、外から当選ジョーダン、あとは9番、後からエイシングフラッシュ、内からメジロマッククイーン、それを見るように12番、外から行くスーパークリーク、第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉えるとは。 Oh, hey, nice dangers in this race. 後ろの子たちは間に合うか。ゴールドシップ速いもはや独走状態。200を追加。追いすがる当選ジョーダン、ゴールドシップ、足色は衰えない。ゴールドシップリードは8馬身。ゴールドシップ強い走りだ。Easy win. But will the spark win be so easy? タイキックです。 Actually, that's probably another thing that'd be nice to see come in sooner is their changes to the spark system. Yes! 注目の1番人気11番。曇り空のスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。 It is a pain to build these, especially when it comes to chasing 3-star pink sparks. 1番人気ゴールドシップ、長丁場のこのレースですが、マヤのトップガン早くも先頭に躍り出た。第1コーナーは第2コーナー、マヤのトップガン快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはマヤのトップガン。このままリードすることができるか。桜爆心王並びかけてきた。3番手には16番スタートチーサー、待機シャトル、ゴールドシップ追走、さらにライスシャワー、1馬身離れて18番メジロライアン並んできた。外15番7番並んでくる。大きく離れてウイニングチケット、そのうち並んで4番、そして外目をつきましては8番、それを見るように5番、その後ろ3番、すぐに続いて17番後方2番手に9番成田大臣、最高峰だ。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手はマヤのトップガン、続いて16番桜爆心王、3番手その後 3,4 馬身開いて待機シャトル、ゴールドシップここにいます。少し後ろからライスシャワー、差がなくメジロライアン、少し離れて18番内で15番内から7番2馬身差、ウイニングチケット後ろ4番、その外並んで8番1馬身差、5番その後ろから3番、残り1000メートルを通過。そしてその後方には9番、そして成田大臣、そして最高峰17番、意気揚々と先頭を行きます。マヤのトップガンどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。大手焼きを越え4コーナーへじりじり詰める待機シャトル、待機シャトルここで抜け出した。まだ先頭は動かない。このまま直線での争いになるのか。さあ内から先頭を飾るのはマヤのトップガン。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったゴールドシップ、見事なごぼう抜きを見せる。栄光まで400抜け出したのは待機シャトルだが後続も追いすがる。並びかけてきたのはゴールドシップ、ゴールドシップここで抜け出した。200を通過、ゴールドシップ A little slow on that acceleration, but good enough, I guess. 注目の1番人気13番。曇り。さあゲートが開いた。各
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。サイレンス鈴鹿と11番、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、サイレンス鈴鹿会長に飛ばして行きます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは11番、外を通りまして当選ジョーダン、メジロマックイーン並んできた。すぐに続いてアグネスタキオ、そして外目をつきましてはヒシアマゾン、ゴールドシップここにいた。そして8番、その後ろ2番、内から9番、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。順位を振り返っていきます。先頭は依然サイレンス鈴鹿、2馬身リード、続いて11番、3番手当選ジョーダン、4番手にはメジロマックイーン、差がなくゴールドシップ、少し後ろからアグネスタキオ、2馬身差ヒシアマゾン、8番続いている。それを見るように2番、2馬身離れて9番、その後待ちかね福来たる、少し離れて3番、その外並んでエイシングフラッシュ、1馬身離れて10番、後方2番手に7番、5番、最後方からという体勢であります。意気揚々と先頭を行きます当選ジョーダン。Yo, if you get Breath Pull tomorrow, plans to get Maximum Break. Rare Rico. Fingers crossed for you. 最後の局面です。先頭は見合ったまま、果たして抜け出すのは誰か。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。ゴールドシップ完全に抜け出した。ゴールドシップここから一気にちぎるか。残り200、ゴールドシップ足色は衰えない。ゴールドシップリードは2馬身、先頭はゴールドシップ変わらない。1着はゴールドシップ、見事な走りで勝利を集中に収めます。 Hopefully in 100 pulls, but the average is 150. Well, I guess that's why you'd be blessed, right? To actually get it. You blame Shattered Ice for your last run. What? Are you telling me that she didn't pull through via the power of guts and just simply win? Do you accept that? 注目の1番人気 Oh boy. ゴールド Not only that, you acquired all the season runner greens. That's impressive. You didn't smoke any of them. What? 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはアイネスフージ、ミホノブルボン、8番、期待通りの結果を出せるか。1番人気ゴールドシップ、先頭はミホノブルボン、単身で飛ばしていきます。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。ミホノブルボン、快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはミホノブルボン。 That's actually kind of impressive. Not gonna lie. 先頭を伺うのは8番、外を回ります。アイネスフージ、ゴールドシップ、上がっていきます。冷静さを取り戻せるといいのですが。依然としてミホノブルボン、続いて8番、3番手にアイネスフージン、1馬身離れてゴールドシップ、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ When you saw it, you had to take them. No kidding. その外並んでアイネスフージン、4番手にゴールドシップ、そしてその後方には7番、1馬身差、ペイエモオペラ王、17番、続いている11番、追走、さらに2番、少し後ろから6番、さらにはタマモクロス、ここは第3コーナー、桶狭間ポイント、それを見るように3番、そのうち並んでスペシャルウィーク、少し離れてグラスワンダー、10番、並んでくる、そしてその後ろから行くのは13番、後方2番手にハッピーウィーク、14番、最後方からという体勢であります。第4コーナーカーブ、ここからスパート、一気にレースが動きます。この直線で勝負が決まるぞ。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。ゴールドシップ、前を狙っているぞ。残り400、最終コーナー、先陣を切ったのはミホノブルボン、ゴールドシップ、完全に抜け出した。ゴールドシップ、このまま押し切れるか。ゴールドシップ、足色は Yeah, looking like a pretty easy win. It's gonna be Spay and Bourbon. Well, actually, Grass is catching up. ゴールドシップ、ゴール Well, that was certainly a complete clump of horses. So I have no idea who's actually in second and third there. It was in fact Spay and Bourbon still. Yeah, I want the concert run, but I need to step away for a second, so I'll be right back.
Let's see what this spark ends up being. Yeah, it probably is gonna be a scam, but we can still hope until the dice come down, right? What else is there even to grab? Yeah, I guess I could grab the dodging danger for if I end up keeping Haru front running. Yeah, I don't know. Oh, Uma-san might be worth a grab. It's supposed to be much better after the patch. I guess. I'll consider that for going forward. Because for any style that's not friend. Yeah, so if I end up late surging with her, it'd be nice. Maybe nice, I guess. Turf? And closer again. Damn it. And this is what... I mean, I guess I did run end closer in the previous one, but... This is for a gold ship that I never swapped back to end closer. I guess we got lots of recovery. Well, I don't think I'm gonna be keeping that one. Yeah, the era too. Unfortunately wasted. Well, unfortunately that doesn't give us a full set to actually make attempts. I was kind of hoping we'd at least get like even a 1-star turf spark. I would have tried a dry run just to see what the early game looks like. How long have you been standing there? After compatibility, rerolling sparks would be nice. Yeah, both of those are updates that I really want. Well, Hiro Mitsu, thanks for the raid. Were you also doing Uma tonight? Hey, thanks for the follow. Good job with Gold Ship. Thanks, although she didn't produce the spark that I would have liked. Because I was kind of banking on her getting that turf to try to dry run the Haru run, but looks like I'll have to work on it some more offline. Since we're out of Boros, and I'm definitely not making attempts without integrating a good Taishin. Actually, I don't know if I'd even have another medium I'd want to fold in. Like, I could probably scrounge something together, but the compatibility would be even worse, and it's already kind of sketchy as is.
You have the hardest time with your end closer. Yeah, I tend to run my runners closer to the front during career to avoid problems like that. So this last gold ship was actually a pace chaser for the most part. You got all the ninjas, including 2 gold bags. And Saban thinks he's a ninja for some reason. I mean, Swordmaster is kind of ninja adjacent, right? Especially Tellius Swordmaster. So we do still have some energy, or like some TP. So I could run another career. The question is, what do we run? So I could run something to improve my team trial team, which I kind of want to. I've been neglecting it for so long, I started to need to start doing stuff. Then again, Unity Cup comes tomorrow, in which probably is better to use that to build anything, but I guess we might as well just run something. Nature Senpai. It's true, I could run a nice nature. Although I already have so many good ones. I'm actually going to... I want to try to replace that air group, because I think what I want to do is upgrade all those ones that are still... that don't have their 3-star uniques to that. And my regular air group is not upgraded, but since I got spooked by the random wedding air group, I can technically upgrade her. You're gonna wait on team trial for 11th, no need to train them twice. Yeah, it's probably fair, but I mean, we might as well run something since I have the TP here and I'm gonna spend it anyway. My winning? Well, we won races with Gold Ship and then failed to get the correct spark. So I guess sort of. Also, this air groove is also like a bit of an awkward upgrade too. Oh wait, we gotta... this is probably not a double sprint though. Which one of these is my double sprint? Or maybe it's not. Okay. It's not finding it. Because I had something I used to set up. Or maybe yeah, I thought I chained together 4 stars of sprint, but now question is, where is it? Maybe it was... Might have been on an Agnes. It was quite a while ago. Parent runs are definitely the call of a trug, true. The thing is, the parent runs I want to do at this point are, I can't do because I don't have any Boros left. Aha, here she is. Right at the bottom. There we go. This might end up a little bit ugly. That's okay.
Do we have anyone with a mile spark we can take? I mean, I guess the bee's not that big of a deal. We could also just use the opera and then, or one of the operas, and end up with potentially winning the Kikuga, or not Kikuga, or the ability to win longs. Well, probably don't care that much about it. What's that? This is technically the bigger stat bonus, so maybe I should grab this. You literally have no sprint sparks right now. I could try a fun guts run. But if I want to do guts runs at all, it should be on the 11th, right? I guess you haven't run Haru as much as me, right, Karan? So... Although Haru does have the problem of not having good compatibility with anyone. What should we do here? I should probably actually... I'm gonna do a 4 or a 3-2-1 run. The game doesn't offer a good reason to run her. Poor Haru. Cygames is just so mean to her. Although I guess you could Bakushin if you want Sprint Spark. Alright, sure. Let's see how this turns out. Sure, we know problems, right? You're sure? Once we get to Dirt CMs, we'll have so many Dirt Runners and Haru will take another L. It's true. Well, yes, at least with, maybe by then, New Year's Haru will be released, and then her set of stuff is a little bit stronger. Maru has bad compat as well, besides Taiki and Mihono. I guess, which is kind of funny if you consider that people like Redshift. What is this? I have done this air groove like exactly once, so I don't remember what a lot of her answers are. Up tempo or power?
We'll take the power. Especially if we're making sprint air crew. I don't think we need up tempo for that. You really should work towards making a Gigamaru plus Taiki Spark Legacy sometime. Could in turret. And one day I decide to watch Air Groove as she does some solo dance practice. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Air Groove's dance skills are unsurprisingly top-notch, however. Is there something you'd like to say? If something is on your mind, speak up. You're not holding back because you're afraid, are you? Appears that the hesitation I'm feeling is as clear as day to her. Your dance could use a bit more oomph, or your routine could do with a bit more sophistication. Why aren't we the critic? So, power or speed? Probably prefer speed at this point. Sophistication, that's not a word you'd use without a good cause, or a good reason. You need to be more specific. I'm assuming you have something in mind. Explain what aspects of the dance could be expressed with more finesse and grace. I see what you mean. Not a bad idea. Glad it made sense. Don't get too pleased with yourself just yet, you dunce. I'm going to implement your advice, and I expect a full dissection of my performance after. Your job is to point out any flaws and help me achieve perfection. Don't blink. Got it. Then let's get started. By the end of the session, Air Groove is instilling more intent into her dance, thus improving her routine. Guts. Wait, what are you pondering if it's good or bad? The timing? So I feel like getting a lot of things close together to just like mass stack buffs would be kinda good. You can either get go with the flow hints or guts and wit. Just take the stats, I guess. Fire Emblem Engage doesn't even have self in manga? That's because Sigurd is the representative. And Leaf's there because he's the Thracia representative. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは5番エアグルーブ、6番期待通りの結果を出せるか。1番人気エアグルーブ、花を奪っていたのは5番、続いて8番、5番、8番。
That thing really is just a tripping accident waiting to happen. すぐに続いて5番激しい戦闘争い、その後からエアグルーブ、あとは6番その後ろから7番1番 Actually, there's technically a solid bond ring in Engage. さらには3番 At least I think there is. 5番どうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。5番快調に飛ばしていきます。涼やかな風を肌に感じる札幌の地。順位を振り返っていきます。現在1番手は5番向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身。さらに5番、そして8番4馬身差エアグルーブ外を回ります。7番それを見るように6番1馬身差9番少し離れて4番、そしてその後ろから行くのは1番2馬身差3番5番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。5番彼女の客室には合っていますね。先頭は相変わらず5番続きました。8番エアグルーブこの位置につけています。その後ろ7番5番手には4番第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート、一気にレースが動きます。じりじり詰めるエアグルーブ残り400エアグルーブここで抜け出した。互いに足を止めている展開。このまま直線での争いになるのか。 Well, if you want those interactions, Heroes has that kind of stuff. 残り200 7番追いすがる追いすがる7番先頭は依然エアグルーブ先頭はエアグルーブエアグルーブ1着でゴールイン。実力をいかなく発揮しまた一歩理想に近づいたな。What are you talking about? You mean in the story? Oh, you missed what I said about the timing of the skills? I just said I thought it would be good to have them together and have them all stack up for a big mass set of acceleration and speed. Talking about the stories? Because that's not really different from your typical Fire Emblem story. It's about war. There's usually mass murder going on. You think stacking has a reduced effect, but it's been a while, huh? I haven't heard of that. It's unfortunate if it does, though. From what you remember, you want them activated one after another. Damn, I'm not chancing a 37. Really annoying to have a turn like that right after, though. But sometimes that's just the way it falls. 特に問題はない。いつも通りこなせそうだ。出るぞ。トレーニングとて。さあ、価値ある時間をあげるわ。Maybe it's time to reread the global doc. Yeah, I should probably read it too. 強く。Somehow Kita has managed to evade being like my first speed rainbow. Okay, so we have become speed.
注目の1番人気16番。行くぞ。寒空。今スタートが切られました。 Get a late start. スタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いは3番9番石のフラワー。さあ花に立ってのは3番。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはエアグルーブ。2馬身3馬身開いて7番15番続いている。そしてその外石のフラワー内を回って大気シャトル9番内から行く。少し後ろから6番それを見るように8番少し離れて1番外を通りまして13番そのうち並んで5番エアグルーブ上がっていきます。ちょっと前に出ましたね。 Late start and rush. 単語状態の大混戦。お互いに牽制し合っているようですね。3番まだリードをキープしています。続いてエアグルーブ第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。互いに足を溜めている展開。これは直線勝負になるか。エアグルーブ前を狙っているぞ。さあ外から先頭を伺うのはエアグルーブ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。エアグルーブ2番手につき様子を見守るエアグルーブ。ここで抜け出した。さあ内から先頭を伺うのは3番エアグルーブ。このまま押し切れるか。さあこれから2側の舞台はこれから。 What are you calling engage uninteresting? Or shame, Sim? 先頭はエアグルーブ。これは強い。200を通過。食い下がる大気シャトル強い。先頭は依然エアグルーブ。大楽勝だエアグルーブ。今勝利です。この子鳴らせ勝利の鐘の音を。足が重い。 Please, our game doesn't like our sound, but surely we'll be fine during Hopeful 6. 注目の1番人気8番。 Nothing says wedding weather like snow. 行くぞ。誰をもスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは6番3番7番期待通りの結果を出せるか。1番人気エアグルーブ6番快調に飛ばしていきます。さあ激しい先行争いで前に出たのは6番続きました。3番早くも激しい競り合い。第1コーナー回って第2コーナー花を奪っていたのは6番続いて7番激しい先頭争い。内から内から3番外から16番内を回ります。12番内から行くエアグルーブそれを見るように10番後ろ9番少し後ろから5番その外並んで同点上段そのうち並んで11番そしてその外から行ったのはアグネスタキョン。その後3、4マシン開いて2番さらにウイニングチケット成田大臣並んできた。さらに内から1番17番外か You ら could talk about X Games, but you're not sure when they're gonna show up. 帰っていきます。現在1番手は6番少し離れて7番その後ろに3番外にはエアグルーブ5番手には16番。 Is it you're not sure when they're gonna release? ではまばゆい。 Or, I guess, because Path of Radiance is coming to their virtual console. 10番続いている。そしてその内から行ったのは9番5番水槽。さらには同点上段そしてその内を回って11番内成田大臣外アグネスタキオン内からウイニングチケット。あとは2番12番並んでくる。外を通りまして17番後方2番手に1番そして最高峰18番第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。中山の直線は短いと後ろの子たちは間に合うか。この直線で勝負が決まるぞ。エアグルーブ強い強すぎる。完全に抜け出した。100を通過。2番手争いは10番当然上段エアグルーブ足色は衰えない。エアグルーブリードは8馬身。エアグルーブ強い走りだ。鳴らせ勝利の鐘の音を。 That bouquet is practically a projectile. Hopefully no one gets hurt.
トレーニング了解だ Apparently she's constantly just eating lunches, because we got that during junior year too. Ah, わかった 強く 知略こそ武器か There we go. Finally got Kita to orange. So speed, stamina, or stamina power? I do stamina power, I guess. 実に あ、わかったトレーニング 了解だ Wait, so a gold spark from that? That's shocking. Oh, well, okay. いかんな That's a lot of stats in Sprint S. かぶってしまう Sure, why not? Discounted straightaway acceleration if we 我な want. がら完璧な仕上がりだ 注目の一番人気10番エアグルー Welcome back, run. How hard is the challenge going to be compared to the Arima run? A lot harder. Like, basically we're doing Air Groove right now because I wasn't able to get a gold ship parent to even try it. Or, like, try the new plan. Basically, my initial plan turned out to have some wrinkles I didn't anticipate. They cratered. So, we're trying to set up for the medium turfs, setup. Which means, yeah, that version is going to be significantly tougher, because the entire run hinges on getting a really good inspiration in Classic Year. Like, an improbably good inspiration. I don't know if it's going to be feasible to do it before the compatibility update. You were thinking it'd end up being slightly easier so long as I've got good support options for it? No, there's... Because we have to start racing sooner. And the problem is if you... For the initial run that I was doing, where I focused on getting turf and then doing chain, sprint, and miles, is if you do too much chain racing, you start losing stats. And we already weren't winning to begin with. So it's definitely going to be much harder. Or rather, it's going to be much more RNG is probably the better way to put it, because we need to get a good classic inspiration or we die. Because we can't afford to wait on the Satsuki show and whatnot. And we're going to be using a scuffed deck, too. Like, the only way that I get enough fans with either run is if I use 102%, like plus 102% fans, which heavily unbalances my ability to get speed, which is really bad.
Really wish I could take that speed dirt. We're definitely like, at high risk of crittering if I do. We don't want to waste that S sprint. Yeah, assuming I get the one spark from Classic Inspiration at all, which I did that one run to see if I would how it would turn out, and we definitely didn't even get to B turf there. Which is why we just started... Part of why we just started losing, too. Yeah, it was a bit of a mess. Our stamina seems to be in a good enough spot where we probably don't need to grab Maestro, and we can see if we can get a discount on corner recovery. Maybe I'll nab the straightaway acceleration. Since at least that has the 3 hints, heavily discounting it. 今スタートが切られました。 Late start, nice. スタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはアイネス封じ、オグリーキャップ、東海帝を期待通りの結果を出せるか。1番人気エアグルーブ、アイネス封じ、快調に飛ばして行きます。先頭はアイネス封じ、単身で飛ばして行きます。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはアイネス封じ。 このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はオグリーキャップ、ダイワスカーレット並んできた。そのうち並んで西のフラワー、エアグルーブ続いている。差がなく東海帝王、さらにライスシャワー、外には14番、それを見るように18番、内の方から5番、外を回ります17番、内を回って12番、そしてシンボリルドルフ、少し離れて7番、内には2番9番、並びかけてきた。後方2番手に4番16番、現在シンガリだ。向こう上面に入って先頭からシンガリまでおよそ12馬身。 順位を振り返っていきます。先頭は依然アイネス封じ、2馬身リード。続きましたダイワスカーレット、オグリーキャップ並んでくるエアグルーブ、ここにいます。すぐに続いて東海帝王、さらにその内からはライスシャワー。 We seem to be recovering our positioning. 外18番、1馬身離れてシンボリルドルフ、1馬身差5番、その外並んで12番、そしてその後方には7番、内2番、残り 1000m を通過。そしてその後ろから行くのは4番、そしてその外を回って17番、16番、追走9番、最後方からのレースになりました。アイネス封じ、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。アイネス封じ、彼女の客室には合っていますね。大欅を越え4コーナーへ、互いに足を溜めている展開。このまま直線での争いになるのか。エアグルーブ、前を狙っているぞ。エアグルーブ、外で足を溜めています。エアグルーブ、まだ抑えたままだ。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはダイワスカーレット。残り40分、エアグルーブかわして先頭に立った。並んでくるシンボリルドルフ、シンボリルドルフ、すごい足で上がってきた。シンボリルドルフ、完全に抜け出した。200を通過。シンボリルドルフ、リードは1馬身。2番手争いはエアグルーブ、ダイワスカーレット、シンボリルドルフ。Third. That late start really killed us. Yeah, so now we're falling back on the medium strategy, which means we're depending so much more on even more aptitude procs. It's going to be a real mess. After the sticker demon? What? Airgroove, what should I do? Goldship is going around campus putting handmade stickers up everywhere. What? Is she pulling another one of those ridiculous pranks? Hehehe, whoever peeps inside this tree stump is gonna be in for a big surprise. Expecting some answer bugs, were ya? Think again, sucker! You get Golshi smug mug giving you a funny look. Everyone's gonna love this.
You there, gold ship! Ugh! Who called the fun police? Fame sure is a double-edged sword! Wait! Wait! Gold ship! As the famed Dr. Goldstein once said, Golshi, don't wait for no one! Enough of your nonsense! Don't you dare underestimate me! Air group catches up to Gold ship and blocks her way. Holy moly, that was quite a nip! Famed Empress, prithee, share your secrets! My secrets being provoked by the likes of you, that's all there is to it. Fascinating, so I guess that means you're pretty ticked off. Who's to say? At any rate, you need to come with me to the student council office. It appears Gold Ship finally understands the error of her ways. Furthermore, I've learned of your secret hidden strength, Air Groove. All in all, I'd call this a positive result. I have a hard time believing she's truly learned her lesson. Homemade stickers, eh? Sticker, stick, quick, trick. Ah! The trick to getting good quick is to follow the sticker's stick. What do you think? That was lovely. Air Group sounds exasperated, but the incident seems to have a positive effect on her running. Okay. That's her Omni Boots event? Well then. I guess I haven't played Air Groove enough to get that in the past. Yeah, I guess I'll just take the Akikawa friendship there. Do you love the terrible puns simply Rudolphini the First? She is surprisingly good at being goofy. Practice for forget. Oh, 3% failure, nice. Escort Air Group to the infirmary after she suffers an injury during training. Ugh, the thought of falling behind due to such a small injury is... sorry, I should have been more cautious. Make up for it when you're all better. It's not your fault. I was the one doing the exercise. I'm the one who needs to reflect on what happened. This makes for a good lesson, though. I shall strive to avoid repeating such a careless mistake in the future.注目の一番人気13番エアグルー行くぞ。賑やかな秋スタート。
Another late start. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはミホノブルボン、メジロマックイーン、ライバスターレット。期待通りの結果を出せるか。一番人気エアグルーブ、ミホノブルボン、快調に飛ばしていきます。先頭はミホノブルボン、単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はエアグルーブ、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。さあ花に立ったのはミホノブルボン。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは It's technically not that bad if we can't constantly place first. Well, I guess we do want the fans though for their personal upgrade. But otherwise, we're mostly just concerned about stats since this isn't like a parent run or anything. 15番、さらに外、12番、内、11番、外を回ります。動くか、内には9番、18番、並んでくる。さらには8番、後方2番手に17番、最後方、16番、ミホノブルボン、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ミホノブルボン、彼女の客室には合っていますね。まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか、外から来るか、最後の局面です。エアグルーブ、ここで抜け出した。栄光まで400、この直線で勝負が決まるぞ。エアグルーブ、花を進む最終コーナー。最初に勝ち上がったのはエアグルーブ。Actually, why is McQueen here? Shouldn't shouldn't she be at the Kikuka show? Yeah, there we go. We got our fans. Nice. Pretty sure it's 17,000 threshold, or not 17, 70,000 threshold. Yeah, so we just barely cleared it with that. Hey, corner recovery. Nice. Thanks, Kita. 'He just then black solves all woes. Kishi's a bit late on development here. I guess she's been avoiding the group for some reason. Oh, curvature. Single hint. Unfortunately.
行くぞ。早春の今スタートが切られました。各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはダイワスカーレット、8番東海帝王。期待通りの結果を出せるか。1番人気エアグルーヴ、ダイワスカーレット、快調に飛ばしていきます。先頭をかけますダイワスカーレット、続いて8番ダイワスカーレット、8番2人の競り合いは続いている。2人がレースを作りそうですね。1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ花に立ったのはダイワスカーレット。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは8番。激しい先頭争い、2馬身離れてエアグルーヴ、4番手には東海帝王、5番手スーパークリーク、差がなくメジロマックイーン。うちには11番少し後ろから。勝利誓おう。向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ11馬身。順位を振り返っていきます。先頭は変わらずダイワスカーレット、続きましたエアグルーヴ、その後ろから Look out, Daiwa. メジロマックイーン、さらに外東海帝王、そのうち並んでスーパークリーク、その外並んで14番、そして外目を突き出しては15番11番追走。さらにその外からはエイシンフラッシュ、すぐに続いて7番少し離れて待ちかね福来たる1馬審査、1番ナイスネイチャー並んでくる。後方2番手に4番10番現在しんがりだ。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。先頭は見合ったまま、果たして抜け出すのは誰だ。エアグルーヴ、ここで抜け出した。エアグルーヴ花を進む。さあ誰が最初に仕掛けるのか。最終コーナー最初に立ち上がったのはエアグルーヴ。エアグルーヴ速い速い、もはや独走状態。エアグルーヴ先頭はエアグルーヴ、これは強い。残り200、これはすごい。エアグルーヴ足色は衰えない。先頭は依然エアグルーヴ、エアグルーヴ強いとしか言えない。 There we go. Easy win. 鳴らせ勝利の鐘の音を。Well, another goal. What? This air groove is shockingly lucky. Wow, she hit sprint again, but there's nothing above S. Yeah, damn, she hit the Ura finale there too, so we got a ton of stats. And some corner adept for our curvature. This air groove is bawling out of her mind. So tempting, but like, we're already bleeding so much, we don't need to take another injury. You think Air Groove likes me? At least for this run. The first time I tried running her, the wedding version, she kind of underperformed. I don't really remember much with any runs with her base form either. But this one's definitely going hard.
後ろから4番その外並んでメジロマクイーン、後から15番内から9番さらに2番、その後34マシン開いて AM オペラ王、さらにはレーシンフラッシュ向こう正面に入って先頭は With inspirations like that, it makes me wonder what might have happened if I actually got that turf spark on Golshi and did a dry run with Haru. 4番その後ろに9番少し後ろから2番15番並んでくる2馬身差レーシンフラッシュ、そしてその後ろから行くのは AM オペラ王、後ろ7番そして6番。 Perhaps we could have seen something extra interesting. そしてその後方にはブラックワンダー、そして外目を突き出しては11番そのうち並んでゴールドシップ、後方2番手に14番8番現在シンガリラ、意気揚々と先頭を行きます。エアグルーヴどうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。エアグルーヴ速い速い、もはや独走。 I guess it is still satisfying watching Air Groove dunk everyone. 2番手との差は縮まらず、これは圧勝ムード。エアグルーヴ強い走りだ。このレースの主役は間違いなくこの鳴らせ勝利の鐘の音を。 10 length lead over McQueen. 力がみなぎ効果的に鍛えて Wow, we're only now getting Hishi to orange. She really did just, like, avoid everyone. 頭がくる。はしゃぐなよ。 Because normally she's not that far behind. Normally that's Creek's job, is to be that far behind. さあ価値ある時間をあげるわ。我ながら完璧な仕上がりだ。ここは負けられない1番人気11番。行くぞ。美しい。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。ミホノブルボンとセイウンスカイ、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気エアグルーヴ、ミホノブルボン会長に飛ばして行きます。エアグルーヴペースが速い。 Rush 目を day. 切らさないか心配です。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。先頭は勝利を誓おう。続いて Wait, what? エアグルーヴこの位置につけています。 That can proc this early? Question mark? 内玉もクロス、後から2番16番並びかけてきた14番並んできた、そしてそのうち待ちかね服来た2馬審査4番12番並んでくる、そして8番内をついて3番後方2番手に13番ゴールドシップ内から行くミホノブルボン先頭を進みますが、これは正解でしょうか。ミホノブルボン、彼女の客室には合っていますね。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身、涼やかな風を肌に感じる札幌の地。現在1番手はミホノブルボン、続きましたセイウンスカイ、3番手には10番内から玉もクロス、さらには2番、さらにエアグルーヴ、内には15番内で14番、すぐに続いて待ちかね服来た、その外並んで16番、さらに内4番ゴールドシップ外から行く。まもなく第4コーナーカーブ、勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。栄光まで400、エアグルーヴ、ここで抜け出したエアグルーヴ、花を進む。さあ内から先頭を伺うのはミホノブルボン。エアグルーヴ強い、強すぎる、完全に抜け出した200を通過、先頭は変わらずエアグルーヴ、速い速い。 It was certainly a very strange G2 race. また一歩理想に近づいたな。実にいい気分だ。強く美しくあるために。トレーニング
果的に鍛えていく力が Training turn slowing down a little bit here. シャッカマスカ Sees her? I guess we're just constantly chasing Golshi. This should be far enough. 貴様 Goldship, you won't escape me. マジ You're still following me. You're as tenacious as the Komodo dragon. よっしゃ Very well, I have my own countermeasures. Activating frilled lizard mode. You'll never catch me now. Eat my dust. You were just standing there watching. I could have used some help apprehending that hooligan. Sorry. いや It's not your fault. I'm just venting. My bad. Goldship sure is something else, though. As a member of the student council, I can't allow her pranks to go unchecked. But trying to catch a student running wild is quite the task when I can only use 60% of my full speed. Going all out isn't in the cards, huh? あ Of course it isn't. The law stipulates that Umamusume aren't allowed to run at full speed outside of designated areas. We're capable of reaching speeds in excess of 50 kilometers per hour. Were we to run into someone or something, the damage caused would be catastrophic. Still, it's quite frustrating seeing her slip out of my grasp like that. I'll help you out, or why don't we get some help? Golshi is really channeling Bart Simpson. Apparently. So energy plus or energy down for mood plus and speed plus 10. Yeah, we'll take the energy. Are you right in the head? I couldn't catch her running at 60% speed. With your legs, even running at full tilt, you wouldn't be able to so much as brush your fingertips against the tip of her tail. We'll come up with a plan. 何 A plan, huh? Very well. If you have a countermeasure in mind, I'd be happy to hear it. Air Group and I come up with various strategies to capture Goldship, and soon enough. What's the deal with you guys? Are you out of your heads? Didn't your mama ever teach you that it's lame to ambush and tag? My mother and I had no such rule when we used to play race walk tag. Whoa, you used to play some kind of special rules tag with your mom? I got to hear all about this. You're in big trouble when we get back to the academy, you know. I hope you're ready. なんちくしょう You can't press charges when there ain't no crime. Help! The Empress has gone rogue. It's an autocracy over here. たわけ Enough with your nonsense. Though she doesn't make it easy, we managed to apprehend the runaway Golshi in the end. 相手が誰で Okay も then. 関係注目の一番人気3番エアグルー And Pace Chaser. What is with the careers tonight and just having a billion Pace Chasers? ウマ娘たちさあゲートが開いた各ウマ娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはサイレンス鈴鹿ライバスターレット6番期待通りの結果を出せるか1番人気エアグルーヴサイレンス鈴鹿落ち着かない様子サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきますサイレンス鈴鹿先頭に勝ちました輝くライバスターレットライバスターレットサイレンス鈴鹿2人の競り合いは続いている2人がレースを作りそうですね。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿このままリードすることができるか続いてライバスターレットその後ろからエアグルーヴ6番4番手外からオグリキャップ1馬身差2番外で17番勝利を誓おうレイエムオペラを並びかけてきた少し後ろから9番さらには搭載帝王マヤのトップガン追走そしてそのうち10番後から18番さらに1番1馬身離れて16番うちにはウォッカ後方2番手に7番15番最高峰だ意気揚々と先頭行きますサイレンス鈴鹿どうでしょうこの展開ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。大欅を越え4コーナーへ勝負は最後の直線に持ち越されたさあ外から先頭を伺うのはエアグルーヴエアグルーヴ前を狙っているとさあ誰が最初に仕掛けるのかエアグルーヴ2番手につき様子を見守るまだ1馬身以上の差があるとここから捉えることができるのか最後のコーナー
Really had to work to get around Suzuka, huh? 鳴らせ勝利の鐘の音を。力がみなぎって。慣れ合うわけじゃないから。Sleep deprived is not good. 知略こそ武器か。強く。Training turns feel like they're grinding to a halt a bit here. It's just kind of annoying. トレーニング。輝きは日々の積み。いかんな。We got 2 more turns, so hopefully we get something good. Definitely got the energy to take full advantage of it. 行くぞ。美しい。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。アイネス風神と11番、この2人が競り合っているぞ。アイネス風神会長に飛ばして行きます。先頭はアイネス風神単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのは11番、そして内目をつきましてはメジロライアン。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはアイネス風神。このままリードすることができるか。続いて11番、激しい先頭争い。3馬審査エアグルーヴ、内からメジロライアン、差がなく当選上段。少し後ろからマヤのトップガン、内には6番、1馬身離れて琵琶早秀、そしてその外から行ったのは15番。勝利を誓おう。2馬身離れて17番、1馬審査ゴールドシップ、それを見るように18番、少し離れて2番、後ろ成田大使、外を回ります12番、その内並んで3番、後方2番手に13番、内から行く4番、意気揚々と先頭を行きます11番。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。順位を振り返っていきます。現在1番手は11番、続きましたエアグルーヴ、さらにアイネス風神、外からマヤのトップガン、5番手に当選上段、内を回ってメジロライアン、そして6番、内をついて琵琶早秀、その外並んで15番、その後ろに18番、17番、並びかけてきたゴールドシップ、並んでくる後から2番、内から成田大使、さらには12番、その後ろから4番、内3番、第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉えるとは出てくるのか。中山の直線が短いと後ろの子たちは間に合うか。追いすがるマヤのトップがエアグルーヴ、強すぎる。完全に抜け出した。200を通過。先頭はAnd she's gone. 変わらないエアグルーヴ。足色は衰えるエアグルーヴ。強いとしか言えない走り。鳴らせ勝利の鐘の音を。Not exactly what I'd call an incredible speed turn. 相手が誰であろうと関係ない。私が4番人気は10番エアグルーヴ。行くぞ。美しいや。スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。さあ花に立ったのは2番。このままリードすることができるか。サイレンス鈴鹿並んでくる。その後3、4馬身開いてエアグルーヴ、スーパークリーク、内から行く。すぐに続いてアグネスタキオン、1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。2
搭載帝王内から行くスーパークリーク、さらにはエアグルーブ、その後からライスシャワー、その外並んでアグネスタキオン、内の方から8番タマモクロス並んできた。およそ5馬身開いてラリタブライアン4番並びかけてきた。1馬身差11番17番水槽、さらに15番そのうち並んで13番内7番後方2番手に16番向こう正面に入って先頭はサイレンス鈴鹿。順位を振り返っていきます。先頭サイレンス鈴鹿、レースはよどみなく進んでいます。続いて2番、その後ろにスーパークリーク、そしてその外から行ったのはアグネスタキオン、あとはエアグルーブ、外目をついてライスシャワー。勝利を誓おう。1馬身離れて搭載帝王、少し離れて8番、そしてそのうちタマモクロス、その So this thing, CD can just like proc anywhere. So we had it super early that one time. That feels kind of problematic for getting anything out of it. ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。大欅を越え4コーナーへエアグルーブ、ここで抜け出した。先頭は宮浜はこれは直線勝負になるか。エアグルーブ花を進む。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入ったエアグルーブ、速い速い、もはや独走状態。栄光まで400、スーパークリーク食らいついていくエアグルーブ、先頭はエアグルーブ、これは強い。残り200、エアグルーブ、足色は衰えない。エアグルーブリードは8馬身強い。先頭はエアグルーブ、変わらない。エアグルーブ強い走りだ。鳴らせ勝利の鐘の音を。勝負服。Man, we really just ended up crawling our way to the end here on stats. 相手が誰であろうと関係ない。私が目指す理想への意志。4番人気は That's so much drag. エアグルーブ。これ以上な I know, right? And a tripping hazard. Hey, Ether. 行くぞ。美しい。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはハッピーミーク、オグリーキャップ、エアグルーブ、期待通りの結果を出せるか。1番人気ジンボリルドルフ、 Well. エアグルーブ、早くも先頭に躍り出た。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち、先頭をかけます。エアグルーブ、先頭から大きく I guess we're a fake front runner now. それを見るようにハッピーミーク、4番手に待機シャトル、桜爆信号並んできた。その外並んでダイワスカーレット、少し離れて9番、少し後ろから3番、1馬審査エイシングフラッシュ、1馬身離れてジンボリルドルフ、向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。先頭は変わらずエアグルーブ、続いて待機シャトル、内を回ってダイワスカーレット、4番手ハッピーミーク、差がなく桜爆信号、そしてその外を回ってオグリーキャップ3番、並びかけてきた。外から9番、そしてその内を回って6番、外を回りますジンボリルドルフ。ここは第3コーナー桶狭間ポイント。5番追走、外からエイシングフラッシュ、その後16番、そしてその内10番、後ろ1番、外で18番、後方2番手に14番、そして最後方15番、第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。シンボリルドルフ、外で足を溜めています。横まで Yeah, I think we're just not gonna let anyone catch up ever. 強い、強すぎる。完全に抜け出した。200を通過。シンボリルドルフ、追いすがるエアグルーブ。リードは10馬身。エアグルーブ、足色は衰えない。エアグルーブ、強い走りだ。このレースの主役は Was that Rudolph in second? 鳴らせ勝利の鐘の音を。Yeah, Rudolph and Meek. Okay, sure. Hair grew first, rest nowhere. True.
That ain't Haru on stage. Nope. Unfortunately, the plan didn't go so well for the Haru stuff. What did we do to deserve Air Groove? It's Golshi's fault. She wouldn't produce a turf spark. Because basically the first plan didn't turn out so well for Haru. So we went to the backup plan, and we needed to generate some medium and turf chains, and Golshi failed us. And Air Groove does chase down Golshi, so it fits perfectly. Perfectly within lore, I guess. We chased her down because she failed us. Yeah, well, because we're switching strategies. Because I really didn't want to do the turf medium thing. Because it's the same problem as Arima with turf long, except we have to get a god inspiration in the classic year. If we don't, it's impossible to get enough fans. And unfortunately, trying to do it, like, my initial plan was to do it so that we just focused on getting turf sparks. And then chain race, sprint, and mile. The problem with that is when your chain racing gets long enough, you start losing stats. And we had problems winning as it was, so we couldn't afford to just chain race and lose all of our stats. It was more like only bank on turf, so that we just could do turf sprints and turf miles and get fans in quantity. But it required a really tight racing schedule that required like runs of 10 races in a row. Which, with the stat loss, would basically self-destruct us. And then, either way, I need to use a deck that's optimized for fan gain, which also wrecks our stats to begin with, so... In short, Cygames hates Haru again. Do we? I don't know if we take either of these race courses. Because stamina is usually not that huge of a factor for a sprint, and we already have 600 plus Maestro. Do we really need more? I don't know if we do. But also, what else can we buy? I guess there's Pace Chaser Corners. Take that. We could also upgrade Savvy to 2nd rank. Maybe that's what we do. Or actually, Kinda want to take Corner Acceleration. Especially since we didn't, like, supercharge our power as much as I'd like. Although, that means we can't do the others. So, alright, we're skipping Corner Acceleration. We'll do Pace Corners and Savvy level 2.
In horse racing, you don't have to bet for first. Yeah, you can bet for, like, a specific placement. Or, like, placement range for stuff. Because I'm pretty sure there are ways that you can bet for, say, like, other horses if, say, there's a clear favorite where it's almost certainly going to be a blowout. You can bet on things in relation to how others do compared to that horse, if I remember correctly what I heard. Calculating winnings seems like it could become very complex. Probably. And I would assume that part of it is also like that within the established rules, like the betting organizations would take the bet against you, and then that's where your odds of winning and getting paid out by them comes from. Alright, well, let's see how she scores. It's close to or higher than my current air groove. Nice sprint spark. Alright, well we gotta... I guess their compatibility probably won't be that much better than hers since we don't have that many races that would be common to anyone. But it's another source of sprint spark, technically speaking. That dress is a little bouncy. Imagine a bet with 3 people where the one person bets Haru will come in first, one who bets she'll come in fourth, one who bets Golshi will come in first instead. I suppose Golshi takes first and Haru takes fourth. How do the 2 winners split up the money from the person who bet Haru would be first? Well, I think that's where the organization comes in, right? So they just give you the odds and say, well, we'll pay you out if you happen to be right, otherwise we keep your money. Actually, a pretty significant improvement because of the S sprint. Shall we see how she performs? Sprint race is all the way at the bottom. Yeah, you know what, since we're gonna watch the one race, let's parfait it. I'm gonna skip through the other ones, because otherwise it'll take too long.
Why is my King Halo rated so low? That's weird. いよいよ最後のスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いはマルゼンスキー、2番桜爆心号、エアグルーヴ、1番人気2番桜爆心号、早くも先頭。続きましたマルゼンスキー、早くも激しい競り合い。1馬審査8番桜爆心号、少し離れて12番、さらにはエアグルーヴ、外から11番、その後ろに6番キングヘイロー、1番並んできた。そして外目をつきましては4番キングヘイロー、少し後ろから5番後方2番手に10番9番、最後方からという体勢であります。2番桜爆心号、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。2番桜爆心号、彼女の客室には合っていますね。残り400、第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝利に向かってマッチン。内から来るか外から来るか、最後の局面 That's です。 certainly an animation. キングヘイロー、驚異的な末足。諦めないわ絶対に。一方通過8番桜爆心号、追いすがる2番桜爆心号、リードは1馬身。どちらも一歩も譲らない熾烈なデッドヒート。2人が並んでゴールイン。2番桜爆心号、体勢有利。 Can't tell where Air Group was in there. 最終第5レース。爆心的勝利。はっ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 は。 This, huh? She couldn't quite overtake the opposing Bakushin or Marzinski. Not exactly the best showing. 私たち勝ちだな。お、レース出ちゃう？やる気だね。Alright. I guess since we still got some time, what I think I'll do, I'm gonna let ads run a little bit away, go refill my water. We can watch my unoptimized team get rolled over in the champions meet. So, be right back.
Alright, and we're back. And what could possibly go wrong? Really nothing, right? Oh, the Xena doesn't have much faith in us. 5番ナイスネイチャー4番人気です。いい感じに気合が乗っていま It's す the ね。 favorite. TM オペラオ1番人気です。いい感じに気合が乗っていますね。前目につける先行策で勝利をつかんでほしいですね。 Huh. Heavy stamina wit game opera? 2番人気は4番メジロマックイーン。一番人気に負けず劣らずいい仕上がりですね。前目につける先行策で勝利をつかんでほしいですね。 The queen looks more ordinary. Star スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。先行争いはサイレンス鈴鹿8番テイレムオペラオ。 I like the breath of fresh air immediately leaving the gate. 1番人気1番テイレムオペラオ。サイレンス鈴鹿会長に飛ばして行きます。先頭はサイレンス鈴鹿単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手はオグリーキャップ。少し離れて8番テイレムオペラオ。その内並んでメジロマックイーン5番手エルコンドルパサー。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。続いてオグリーキャップ外を回ります。8番テイレムオペラオ。内をついてメジロマックイーン。すぐに続いて1番テイレムオペラオ。それを見るようにエルコンドルパサー。3馬審査グラスワンダー。2馬身離れて5番ナイスネイチャー。1馬身離れて3番ナイスネイチャー。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。集団が一つにまとまって混戦状態です。これだけ密集していると紛れがありそうですね。順位を振り返っていきます。サイレンス鈴鹿まだリードをキープしています。続きましたオグリーキャップ3番手メジロマックイーン。4番手には My nice nature appears to be having problems, unfortunately. テイエムオペラオ1馬審査グラスワンダー。2馬身3馬身開いて5番ナイスネイチャー。そしてその後ろから行くのは3番ナイスネイチャー。オグリーキャップ先頭を進みますがこれは正解でしょうか。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。まもなく第4コーナーカーブ勝負どころ最後の直線へとかけていきます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。見るだけじゃね。さあこれから坂井川の舞台はこれから坂がある。一気に上がってくる5番ナイスネイチャー。並んだ見ていてくれ。これは私も全力だ。 I think being in the lead kind of messed things up for Oguri. 食い下がる先頭8番テイエムオペラオ。しかしその差はわずか。8番テイエムオペラオ足の衰え8番テイエムオペラオ。今ゴールイン。勝ったのは8番 Nature couldn't quite take it. まさかの2着じゃん。やったりましょう。3番人気は5番ナイスネイチャー。3番成田ブライアン。1番人気です。
いい感じに気合が乗っていますね。前目につける先行策で勝利をつかんでほしいですね。Brian doesn't have much for stamina stuff. She might just burn out. 実力は引けを取りません。2番人気は6番成田大社。1番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。後方からの豪快な追い込みを見せてほしいですね。次へとつなぐスタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。1番人気成田ブライアン早くも先頭。2番手のうちで先頭を伺うのは東海帝王サガダク小栗キャップ岩早秀並んでくるアグネスタキオン5番手。この辺りまでで先頭集団を形成しています。先頭集団を見ていきましょう。成田ブライアン早くも先頭に躍り出た。続きました小栗キャップ、さらに東海帝王少し離れて岩早秀。第1コーナー回って第2コーナー成田ブライアン先頭に立つのか。 Getting all of our 東海帝王4番手岩早秀5番手に yeah, just one after the other for endurance for Ogiria there. So 3馬身離れて成田大臣成田ブライアン先頭を進みますが、これは正解でしょうか。 I think we may have wasted a lot of that. 一息つけるといいですが。向こう正面に入って先頭は成田ブライアン。先頭成田ブライアン、レースはよどみなく進んでいます。先頭から大きく離されて2番手は小栗キャップ東海帝王並んできた。後から岩早秀アグネスタキオン続いている。外からナイスネイチャー、それを見るようにシンボリルドルフ1馬身離れてグラスワンダー、その後ろ成田大臣意気揚々と先頭行きます。成田ブライアンどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか、最後の局面です。この直線で勝負が決まるぞ。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。夢見るだけじゃね。ナイスレーサー前を狙っているぞ。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。外から踏んできたのはナイスネイチャー。追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ。抜け出したのは成田ブライアン。私の全力だ。残り200。ナイスネイチャー抜け出した。ナイスネイチャー足色は遅い。 Oh, it's a nice nature win. Let's go. 勝ったのはナイスネイチャー。ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にしました。 It's the actual thing we're here for, is seeing nature win. 私が言っちゃったの。皆さん行きましょう。I see a Seirin, which should be worrisome. Although apparently the game doesn't think she's worrisome. 6番人気1番セイウンスカイ。ライバルたちは強力ですが、構想を期待したいですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。1番人気3番スペシャルウィーク。これ以上ない仕上がりですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。 Well, let's see how it turns out, I guess. 晴れ渡る空の下。さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。セイウンスカイと8番小栗キャップ。 Yeah, late start Ogiria is fantastic. 1番人気スペシャルウィークセイウンスカイ快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭はセイウンスカイ単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手はアグネスタキオン、さらに8番小栗キャップ、そしてその後ろから行くのは4番小栗キャップ。さあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たち。さあ花に立ったのはセイウンスカイ。
このままリードすることができるか。続いてアグネスタキオン8番オグリキャップ並んできた。1馬身離れて4番オグリキャップこの辺りまでで戦闘集団を形成しています。先頭は相変わらず星雲スカイ。続きましたアグネスタキオン3番手に8番オグリキャップ向こう正面に入って先頭は星雲スカイ。先頭星雲スカイ。レースはよどみなく進んでいます。1馬身差アグネスタキオン、あとは8番オグリキャップ、さらには4番オグリキャップ、その後3、4馬身開いてグラスワンダー、少し離れてスペシャルウィーク、その外並んで9番ライスネイチャー、さらに外からゴールドシップ、それを見るように7番ライスネイチャー。星雲スカイ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。星雲スカイ彼女の客室には合っていますね。まだ訂正し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。現在1番手はアグネスタキオン、まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。まだ先頭は動かない。これは直線勝負になる。I don't know if nature's gonna pull through on this one. ナイスネイチャー、前を狙っていると。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。まくって上がってくる4番オグリキャップ、抜け出したのは8番オグリキャップ、だが後続も追いつく。私の全力だ。 It almost seemed like she was in a position to get pump iron too, but that was kind of spoiled. Well, apparently my Ogre might win. Let's see. Apparently. Despite late starting. やってみましょう。Why is it rating my Grass Wonders third place and when she's in a bad mood? 実力は引けを取りません。2番人気は2番。 Sometimes I wonder about Tazuna. 人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。7番名称怒涛、1番人気です。いい感じに気合が乗っていますね。トップスピード、瞬発力ともにいいものを持っていますね。次へとつなぐスタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。2番ナイスネイチャー、落ち着かない様子。冷静さを取り戻せるといいのですが、最高峰からのレースとなった2番ナイスネイチャ Yeah. ー。 Nature being rushed pretty much ruins her ス prospects. マートファルコン快調に飛ばして行きます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのはスマートファルコン。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はオグリーキャップ。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。先頭はスマートファルコン、単身で飛ばして行きます。続いてオグリーキャップ、3番手には3番名称怒涛、その外並んで7番名称怒涛、アグネスターキオ続いている。この辺りまでで先頭集団を形成しています。 Or maybe not. She can maintain that 6th place. まだリードをキープしています。1馬身離れてオグリーキャップ、1馬身差3番名称怒涛、4番手に7番名称怒涛、それを見るようにアグネスターキオ、後ろ2番ナイスネイチャー、その後9番ナイスネイチャー、その後ろにグラスワンダー、さらにはシンボリルドルフ、スマートファルコン先頭を進みますが、これは正解でしょうか。スマートファルコン彼女の客室には合っていますね。各馬娘一団となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。 Yeah, there's the pump iron. Won't be enough. 馬娘たちがどう動くか目が離せません。オグリキャップ、夢見るだけじゃね。さあ横直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。2番ナイスネイチャー、花を進む。さあ内から先頭。 Oh, she is gone. 強い。 Although my own Oguri might take first from her. Let's see. No, never mind. This is. これは完璧な勝利です。他の追随をまるで許さなかったぞ。勝ったのは2番ナイスネイチャー。ライバルに。お
私が言っちゃったね。 Yeah, nice nature! Won by 6 lengths. Let's go, nature. みんな全力で行こう。Gasp! A Summer Marzinski. Down in B bracket. 一番人気は2番ナイスネイチャー。これ以上ない仕上がりですね。この That doesn't seem right. が炸裂するか期待しましょう。2番人気5番 I guess it's not a particularly... not an optimized one at all. いい仕上がりですね。逃げを Suppose that's probably why. 持ち込めれば強いですよ。次へとつなぐ。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いはサイレンス鈴鹿、アルゼンスキー、アグネスタキオン。期待通りの結果を出せるか。1番人気2番ナイスネイチャー、サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。マルゼンスキー追走、激しい戦闘争い。その後ろからオグリキャップ、1馬審査、アグネスタキオン、リワ Hey, Rushed Grass Wonder doesn't really matter. 1コーナーから2コーナーへ向かう。先頭はサイレンス鈴鹿、安心で飛ばしていきます。続いてマルゼンスキー5馬身離れて I have her as a debuffer, so unfortunately for her, there's not really any chance of her being particularly far ahead. 6番ナイスネイチャー、内から行くグラスワンダー。サイレンス鈴鹿先頭を進みますが、これは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿、彼女の客室には合っていますね。向こう上面に入って先頭から新割までおよそ14馬身。順位を振り返っていきます。現在1番手はサイレンス鈴 Well, 鹿。すぐに続いて looks like we might see another Nature Pump Iron. その後ろに岩早秀、少し後ろからアグネスタキオン、およそ5馬身開いて2番ナイスネイチャー、その後ろウィニングチケット1馬身離れて6番ナイスネイチャー、そのうち並んでグラスワンダー。意気揚々と先頭を行きます。マルゼンスキーどうでしょうこの展開。ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。じりじり詰めるオグリキャップ。夢見るだけじゃね。2番ナイスネイチャー、前を狙っていると。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはマルゼンスキー。ここで先頭に立ったオグリキャップ。2番ナイスネイチャー、いざ我が道は100を通過。私の全力だ。2番ナイスネイチャー、リードは2馬身食い下がるオグリキャップ。先頭は2番ナイスネイチャー、変わらない。強い強い強い。2番ナイスネイチャー、ゴール板を駆け抜けた。これは見事な走り。勝ったのは2番ナイスネイチャー。私が言っちゃったね。 Didn't expect to get a round where Nature was cleaning up this much. Yeah, that Summer Maru just died, unfortunately for her. トレーナーさん、ありがとうございました。 Not quite an I win button without the investment. 出走登録する馬娘を3人選んでください。勝ちに行こう。
Why is my grass rated as number 1? Game, explain yourself. It's another Summer Marizinski? Is that the same? No, this one has way more speed and basically no stamina. I wonder how she's going to do. Nice nature late start. このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのはサイレンス鈴鹿、3番手8番オグリキャップ、1番オグリキャップ、4番手1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばしていきます。続いてサイレンス鈴鹿、そしてその後ろから行くのは8番オグリキャップ、4番手には1番オグリキャップ、アグネスタキオン、並びかけてきた。少し後ろから動くか。2馬身3馬身開いてエアグルーブ、後からグラスワンダー、その後ろからナイスネイチャー。意気揚々と先頭行きます。マルゼンスキー、どうでしょうこの展開。馬場状態を確認しながら走っている感じですね。That Maru might actually get away since for some reason my Ogiri is really struggling. マルゼンスキー、続きました。サイレンス鈴鹿、1馬身離れて8番オグリキャップ、その外並んで動くか。すぐに続いてアグネスタキオン、それを見るように1番オグリキャップ、グラスワンダー、ここにいます。少し離れてエアグルーブ、さらに内、ナイスネイチャー。マルゼンスキー、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。マルゼンスキー、彼女の客室には合っていますね。マルゼンスキー、まだリードをキープしています。まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。アグネスタキオン、ここで抜け出した。この直線で勝負が決まるぞ。ナイスネイチャー、前を狙っているぞ。さあ、これから坂、2側の舞台はこれから坂がある。外を回っていく。夢見るだけじゃね。並んでくるナイスネイチャー、1番オグリキャップ、かわして先頭に立った。I don't understand what is going on with this race at all. My grass was so far up ahead. 私が一着ね。 There's like not really any reason why she should have been that far up, but this race was just bizarre in general.やってみましょう。 Nature didn't even have to pump iron for that one. Nice このメンバーの中でも見劣りしない仕上がりですね。実力は引けを取りません。2番人気は5番マルゼンスキー。 一番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。王道の距離で構想が期待できますね。No groundwork, but this Maru is built a bit more seriously.いい感じに気合が乗っていますね。王道の距離で構想が期待できますね。 And Ticket is a fellow iron pumper. 次へとつなぐ。さあ、ゲートが開いた。各馬
Late start on nature again. Big oof. 先行争いはマルゼンスキー、シンボリルドルフ、オグリキャップ、期待通りの結果を出せるか。一番人気ウィニングチケット、マルゼンスキー、快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。先頭はマルゼンスキー、単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて、2番手はマヤのトップガン、少し後ろからオグリキャップ、1馬身離れてシンボリルドルフ。ここまでが先頭集団。第1コーナー回って第2コーナー。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。続きましたオグリキャップ、そのうち並んでマヤのトップガン、その後ろからシンボリルドルフ、そして外目をつきましては7番ナイスネイチャー、ウイニングチケット。並びかけてきた1馬身。Their ticket's gonna get pump iron too, because that debuff nature overtook her. Unless my grass can overtake her to deny her. 向こう正面に入って先頭からしんがりまでおよそ8馬身。まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。現在1番手はマルゼンスキー、続いてマヤのトップガン、その後オグリキャップ、後ろシンボリルドルフ、差がなく7番ナイスネイチャー、2馬身差、グラスワンダー、ウイニングチケット、内から行く、外から4番ナイスネイチャー、内を回ります。2番ナイスネイチャー。 Grass needs to be further forward or else ticket's getting it. どうでしょうこの展開。 That's too late. This ticket is about to wreck us. 第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。 Wait, we also pumped iron. マルゼンスキー、強すぎる。完全に抜け出した。夢見るだけじゃ Is this a battle of pump iron somehow? I didn't realize, think that was possible to have two people proc pump iron. 足色は衰えないマルゼンスキー。リードは1 That ticket's too far ahead. 熾烈なデッドヒート、マルゼンスキーのウイニングチケット。2人の Or did the Marzinski beat her? おなじみ3着なんちゃって Wow, the Marzinski won. Rip that ticket. She kind of seemed like she was unstoppable. 皆さん行きましょう。勝ちは十分に狙える3番人気8番ナイス The Grass being rated number 2 again. 点を狙える能力を持っていますよ。1番人気は5番オグリキャップ Facing a super witch ogre, but who doesn't have a particularly good stamina setup. 放送が期待できますね。 And then she has groundwork, but how is she planning to trigger it? What is this, like the third late start for Nature? 注目しましょう。 My poor Nature. She's been cursed since she swept that one round. さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は5番オグリーキャップ。外から行くダイワスカーレット、その後ろメジロマックイーン。1コーナーからそして2コーナーへ向かっていきます。先頭はマルゼンスキー。 And our ogre is rushed. 2番手の位置で先頭を伺うのはダイワスカーレット、その内並んでメジロマックイーン。後ろ5番オグリーキャップ、外には6番オグリーキャップ、少し後ろから4番オグリーキャップ、そしてその後ろから行くのは8番ナイスネイチャー。その後3、4馬身開いてグラスワンダー、後から1番ナイスネイチャー。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ9馬身。 Come on, Nature, overtake that ogre. マルゼンスキー
続いてメジロマックイーン、3番手ダイワスカーレット、さらには5番オグリーキャップ、6番オグリーキャップ続いている。その後から8番ナイスネイチャー、それを見るように4番オグリーキャップ、2馬身3馬身開いてグラスワンダー、その後1番ナイスネイチャー。 Actually, I didn't even notice there was a summer Maru here. マルゼンスキー、彼女の客室には合っていますね。 各馬娘一団となって団子状態の大混戦。 If she's seriously built, we're not gonna overtake her with a pump iron nature. じりじり詰める8番ナイスネイチャー、8番ナイスネイチャー、ここで抜け出した。 No, I guess she's not. どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ差がここから先頭を捉える子は出てくるのか。さあこれから差が2側の舞台はこれ。いざ我が道は。 8番ナイスネイチャー、これは決まったか。後ろは大きく離れたぞ。私の全力だ。200を通過、食い下がる6番オグリキャップ、8番ナイスネイチャー、足色は衰える、強い強い。8番ナイスネイチャー、対 Damn. ゴールイン。圧倒的な実力差を見せつけ。 Maybe you gave pump iron too much flack. It's popping off here. I mean, it pops off when it works, but actually making it work is such a crapshoot. Because you need specifically 6, and if you can't get that, you're cooked. 私が言っちゃったね。 But when it works well. Yeah, my nature just beat my augury by distance. I think that's a screenshot. You're just surprised at how often it's actually worked tonight. Yeah. Considering my nature was unable to get into position the entire time in bracket, well, the first bracket. Except for, I guess, the single win she got, I think. Yeah, she would have procced it on that single win she got. So, like, it's kind of baffling how much she's getting it tonight. An opposing nature is rated as first. Fave. Consider me intrigued. 3番ナイスネイチャー、1番人気。 What? ナイスネイチャー。パドックでも注目を It's 集める okay, this is clearly a debuffer. So I guess the debuffer gets 活躍するか期待しましょう。 rated number 1. Because reasons, I guess. Where's number 5 then? 8番スーパーフリーク、5番人気です。 Oops. まずまずの仕上がりですね。王道の距離で構想が期待できますね。 Despite having 3 gold stamina skills, your stamina is still a little low. Be interesting to see. What is that, number 4? これは位置取りが熾烈になりそうですね。 She's won despite late starting twice so far, but like, come on. 頑張ってほしいですね。 マルゼンスキー快調に飛ばして行きます。先頭はマルゼンスキー安心で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は東海帝王オグリーキャップ、並んできたスーパークリーク、外から行く内でアグネスタキオ、そしてその後方にはダイワスカーレット、1コーナーから2コーナーへ向かう。さあ花に立ったのはマルゼンスキー、このままリードすることができるか。続いて東海帝王スーパークリーク続いている。少し後ろからオグリーキャップ、外を回ってアグネスタキオ、1馬身離れてダイワスカーレット、2馬身3馬身開いて3番ナイスネイチャー、そしてグラスバンダー。 I feel like chances of overtaking that Daiwa are a bit slim.
It's a lot of distance to make up. 彼女の客室には合っていますね。向こう上面に入って戦闘はマルゼンスキー。集団が一つにまとまって混戦状態です。これだけ密集していると紛れがありそうですね。順位を振り返って Also, because that Daiwa is on top of the Agnes, I think it would be very hard to actually hit 6th place exactly. 少し離れてアグネスタキオ、そして内目をつきましては3番ナイスネイチャー、その後からグラスワンダー、その後ろに4番ナイスネイチャー、第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート。 We did get into 6th and then we passed. Although I think it was maybe too late to get Pump Iron anyway. オグリキャプテン、ここで抜け出した3番ナイスネイチャー、前を狙っているぞ。4番ナイスネイチャー、まだ抑えたままだ。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂。いざ我が道は巻き上がってくる3番ナイスネイチャー、抜け出したのは3番ナイスネイチャー。私の全力だ。残り200点、オグリキャプテン絡んできた。オグリキャプテン食い下がる。オグリキャプテン抜け出した。オグリキャプテン Alright, Lyogare took that one. たのはオグリキャプテン。ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝。 Which is good because whether it was Nature or Teo who were gonna win or get second is definitely in question. ぼちぼち行きますか。Gold ship and vodka. 4番人気は2番 Let's see that gold ship. まずまずの仕上がりですね。4番 That is a lot of stamina. 1番人気です。パドックでも注目を集める素晴らしい仕上がりですね。最後の直線での粘り強さには目を見張るものがありますね。 Wait, pump some iron on an end closer? Just watch her somehow get it off. Actually, I guess because of anchors, maybe it would align. 2番人気は7番ウォッカ。一番人気に負けず劣 Well, ら if ず it goes off like that, I don't think I could be mad. 力を十分発揮できそうですね。美しい青空が。さあゲートが開いた。各国の娘揃って綺麗な Fifth late start for Nature, by the way. 抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気4番ゴールドシップサイレンス鈴鹿、快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はオグリキャップ、少し離れてスーパークリーク、少し後ろからアグネスタキオ、ここまでが先頭。 Alright, grass being rushed is whatever. 安心で飛ばしていきます。1コーナーから2コーナーへ向かう。サイレンス鈴鹿、早くも先頭に躍り出た。続いてオグリキャップ、そのうち並んでスーパークリーク4番手に Ogre being rushed is significantly more of a problem. その後ウォッカ、その後から4番ゴールドシップ、3番ゴールドシップ並んできた。サイレンス鈴鹿先頭を進みますが、これは正解でしょうか。サイレンス鈴鹿、彼女の客室には合っていますね。向こう上面に And then Nature. およそ8馬身、集団が一つにまとまって混戦状態です。お互いに牽制し合っているようですね。現在1番手はサイレンス鈴鹿、続きましたスーパークリーク、1馬身離れてアグネスタキオ、オグリキャップ4番手、内でナイスネイチャー、さらにはグラスワンダー、それを見るように4番ゴールド Is シッ that プ、 the Anchor's gold ship? 3番ゴールドシップ、Although I think 先頭行きます。スーパークリーク、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれない。 Grass might have ruined her ability to get it. I didn't see the pump iron proc. 最後の直線へとかけていきます。夢見るだけじゃね。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから耐えることができるのか。じりじり詰めるナイスネイチャー、互いに足を止めている展開。これは直線勝負になるか。ナイスネイチャー、ここで抜け出した。さあ、列車坂、2側の舞台はこれから坂がある。4番ゴ
I think that gold chip's gonna overtake nature. Yeah. Close but no cigar. I have to wonder if she hadn't late started, if she could have turned it around. So it is our turn to have the debuffer rated as #1, because reasons. Thanks, Tizuna. ちょっと厳しいメンバーですが、健闘を期待したいですね。 With double Seiun Sky. ライバルたちは強力ですが、構想を期待したいですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。 Also, Hishi Amazon. Don't see many of those. ライバルたちは強力ですが、構想を期待したいですね。後方からの豪快な追い込みを見せてほしいですね。 Yay! Nice nature didn't late start this time. セイウンスカイこの2人が競り合っているぞ。最高峰からのレースとなったナイスネイチャー、大丈夫か？まだこれからですよ。頑張ってほしいですね。1番セイウンスカイ会長に飛ばして行きます。先頭をかけます。1番セイウンスカイ、2番手の位置で先頭を伺うのは6番セイウンスカイ、2馬身3馬身開いて3番オグリーキャップ、第1コーナー回って第2コーナー、先頭がやや早いのか間延びした展開です。仕掛けどころの難しいレースになりそうですね。1番セイウンスカイまだリードをキープしています。続きました6番セイウンスカイ、さらに3番オグリーキャップ、その後ろに5番オグリーキャップ、1馬審査メジロマックイーン、内グラスワンダー、外を通りまして Nature's still stuck like way behind. She almost may as well have late started. 1番セイウンスカイ、続いて6番セイウンスカイ、そして3番オグリーキャップ、2馬審査5番オグリーキャップ、さらにはメジロマックイーン、大きく離れてグラスワンダー、スペシャルウィーク続いている。内をついてナイスネイチャー、それを見るようにヒシアマゾン。1番セイウンスカイ先頭を進みますが、これは正解でしょうか。1番セイウンスカイ、彼女の客室には合っていますね。現在1番手は1番セイウンスカイ、少し離れて6番セイウンスカイ、外から行く3番オグリーキャップ、まもなく第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか、最後の局面です。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。じりじり詰める3番オグリーキャップ。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。3番オグリーキャップ、ここで抜け出した3番オグリーキャップ、このまま押し切れるか。200を通過、3番オグリーキャップ、足色は衰えない。3番オグリーキャップ、リードは4馬身、速い速い。3番オグリーキャップ、ずっとしか言えない走り。次のレースが今から楽しみです。 Ogre pulled through, unfortunately. Nice Nature had some problems. She was so close to getting into position for 6th there too, but she got blocked by Special Week. It's
It's like, did someone get uber lucky and bring like an actual cracked Haru? But 9番人気は no. 3番春うらら。ちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待したいですね。中距離レースの流れにうまく乗れるか They're doing sad things to their Haru. I disapprove. There's an opposing nature. 2番人気は She looks like she might be. こそ譲りましたが素質は Man, she's a hybrid? 芝のコースで力を十分発揮でき She's got debuffer. No, I guess she's just a debuffer. 1番人気は9番フェイエムオペラ王。パドックでも注目を集める素晴らしい仕上がりですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。 Hello, games for you. You're new to this waifu game on 11th day now. And can I please show you how to get A rank Umas? Unfortunately I'm out of TP at this point, so I don't have any runs left on me. But, I guess the long and short of it is to make sure you have a good support deck. 美しい青空が広がる阪神です。 So, スタート。 get good 綺麗なスタートを切りました。 good speed, stamina, or power SRs, and max them out and borrow someone's level 50 Kita-san. 花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はフェイエムオペ Because a lot of your stat or your rank comes from having big stats, so 先頭集団を見ていきましょう。 you can use those support cards to mash and さあ1コーナーから obtain huge amounts of speed and power. You'll start getting rated quite highly. 落ち着かない様子。冷静さを取り戻せるといいのですが 依然としてサイレンス鈴鹿。続いてオグリキャップ。そしてその外を回ってフェイエムオペラ王メジロマックイーン。 But I guess aside from that, make sure you try to economize hints on your skills. 並んでくる2コーナー回って向こう正面。 Because every skill is worth a flat amount of score. And if you can get SP discounts on useful things, then you can get stuff that keeps you functional while also increasing your score. そして外目を突き出してはゴールドシップ。それを見るようにグラスワンダー。その後34マシン開いて春うらら。同僚と先頭を行きます。サイレンス鈴鹿。 Another thing to do is to make sure you have 60,000 第1番手はサイレンス鈴鹿。輝くオグリキャップ。そして 60,000 fans by early February? I think it's early February. 戦へとかけていきます まだ1マシン以上 And then 70,000 plus できるのか。この得点で勝負が決まるぞ。 green affection with Akikawa by early April. And then finally, I think it's 120,000 by early December. Wait, why is nature procking that there? I guess she was in third. That's weird. Okay. But yeah, basically, if you meet those criteria by those 3 dates, your Uma's unique skill will upgrade, and their unique skill is worth a ton of points. So every level you add to that will give you a ton of score. 皆さん行きましょう You got Sakura Bakushin to 9300 score. Very nice. And she's probably one of the easier ones too if you want to go hard on score too. Because her races more or less let her win by having just a billion speed. So what you can do is give her a lot of speed, a lot of wit, and then a ton of skills.
Yes, if the skill upgrades to level 2, like every level above your unique upgrades, like I can show 4番人気は5番 uh ナイスネイチ my たちは強力ですが my nice nature here. 芝のコース So she has just a little further, そうですね and it started at level 1, but throughout the career I met the criteria to upgrade it, so the career gave me level 2 in February, level 3 in April, and level 4 in December of the senior year. I guess I should have specified it's in the senior year is when you want to meet all those upgrades, or criteria for the upgrades. Yeah, that's true. It's a little bit harder to get her Bakushin fans, but she does have access to stuff like NHK Mile. So if you can get her into a bunch of the 10,000 fan G1 races, which are usually the big mile races, should be able to make the fan requirements. .8 番ゴールドシブ3番人気ですいい感じに気合が乗っていますね王道の距離で構想が期待できますね I guess we'll see. See if this gold chip proves to be as much of a threat as the game thinks, but her stamina looks quite low. You like running fronts and sprinters? 美しい青 Fair enough. スタートです各馬娘綺麗な Ah, late start on Ogiri, but not on Nice Nature. そうですね サイレンス鈴鹿 Yeah, front runners are typically... Really, my Nice Nature's rushed. 冷静さを取り戻せるといいのですが Front runners are typically ここからどう出るサイレンス鈴鹿 nicer to run your first careers in, too. 行きましょう先頭はサイ I definitely heavily favored front runners for a long time. 7番ナイスネイチャーさあ1コーナーから2コーナーへ向かっていく馬娘たちさあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿このままリードすることができるか続いて7番ナイスネイチャーさらにオグリーキャップ4番手にはダイワスカーレットこの辺りまでで先頭集団を形成しています依然先頭はサイレンス鈴鹿続きました7番ナイスネイチャー外目をついてオグリーキャップそれを見るようにダイワスカーレット向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身 Nature's too far forward for Pump Iron. 7番ナイスネイチャー後からダイワスカーレットそしてその外を回ってオグリーキャップそしてその内を回って5番ナイスネイチャーグラスワンダーここにいますゴールドチップ内から行く内からウイニングチケットそしてその後方にはウォッカ And that... 勢いよと先頭を行きます Actually, if that Golshi passes us... 分かってしまっているかもしれません It's too late now. 入れるタイミングがあればいいですがまだ牽制し合っているのか互いに探り合いのままレースが進みます前に抜け出すのは容易じゃなさそうです第4コーナーを進んで直線へ向かう勝負どころ最後の直線へとかけていきますサイレンス鈴鹿ここで抜け出した夢見るだけじゃダメ先頭は見合ったままこれは直線勝負になるかじりじり詰めるゴールドシップさあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った5番ナイスネイチャー内をつけつつの癒しだゴールドシップ Yeah, I don't know if we're outrunning this gold ship. いざ我が道は I guess if anyone does it, it'll have to be Ogiri. ゴールドシップ足色を捉えるゴールドシップリードは2馬身速い速い先頭は変わらず No. ゴールドシップ勝ったのはゴールドシップ Rip. まさかの2着じゃん That rush might have killed us, because it probably put us too far forward. It's rating my Grass Wonder as number 1. 9番ナイスネイチャー2番人
Is this an actual runner Grass Wonder? I can't imagine too many other people do debuff Grass Wonder. 3番人気ではありますが It's sort of a hybrid. 芝のコースで力を十分発揮できそうですね Yeah, this grass looks like she's trying to do what like the meta Symbole Rudolphs are supposed to do. You'd be more inclined to run debuff Grass Wonder than Nice Nature? Oh. Because that's because you were specifically targeting the velocity ones rather than stamina. Fair enough. I did debuffer Grass because I wanted my Nice Nature to be an actual runner. It's sad mixed results, but we did have that really good first set. And why is that gold ship so far forward? Question mark? We're not getting iron. かかってしまっているかもしれません息を入れるタイミングがあればいいですが Oh, we did get it. Is the game be enough to actually catch up though? I don't know if we're gonna catch that grass. She's a little too far ahead. And the cut-in made it so we could even see the finish line. Game, please. You were also looking at debuffer Tachyon, but you don't have a late surge or spark, so put her in a better spot for Dominator. Okay, so apparently... Wow. Alright, both my nature and Ogiri overtook that grass. I'm surprised. But also, in part, because I couldn't see the damn race for 20 seconds because of the cut-ins. My grass being rated highly again. So, it's Teo. 一番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。前目につける先行策で。Yeah, I don't know if she's gonna do so well. How about the Condor? まずまずの仕上がりですね。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。I mean, I guess she does have a billion skills.
Late start grass wonder, that's kind of whatever. Oh, there's a summer Murazinski here too. But she wasn't rated highly for some reason. 花を奪っていったのはマルゼンスキー。続いてサイレンス鈴鹿、早くも激しい競り合い。2馬身差ダイワスカーレット。2馬身離れて6番オグリーキャップ。少し離れて8番オグリーキャップ。内東海帝王エルコンドルバサー、この位置につけています。第1コーナー回って第2コーナーサイレンス鈴鹿、快調に飛ばしていきます。先頭は依然サイレンス鈴鹿1馬身リード。続きましたマルゼンスキー、そしてダイワスカーレット。1馬身離れて6番オグリーキャップ。2馬身3馬身開いて東海帝王エルコンドルパサー。ペースが速い。順位を振り返っていきます。現在1番手はサイレンス鈴鹿、そしてここで先頭はマルゼンスキー。第2コーナーを抜け向こう上面に入った。さらにマルゼンスキー、少し後ろからサイレンス鈴鹿。 Well, this definitely seems like a situation where we won't be getting pump iron. その後ろから行くのは8番オグリーキャップ。エルコンドルバサー、内から行く。内から東海帝王、その後ろにグラスワンダー、その後ろからナイスネイチャー。マルゼンスキー先頭を進みますが、これは正解でしょうか。マルゼンスキー、彼女の客室には合っていますね。集団が一つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。先頭は相変わらずマルゼンスキー。第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。じりじり詰める6番オグリキャップ。まだ先頭は動かない。これは直線勝負になるか。6番オグリキャップ、ここで抜け出した。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。夢見るだけじゃね。並んでくるナイスネイチャー。ナイスネイチャー、勢いよく上がってくるぞ。私の全力だ。200を通過。ナイスネイチャー、足色を衰え。先頭は So, do we get to see the race? There we go. Yo, another nice nature win. 実力を遺憾なく発揮しレースを制した。勝ったのはナイスネイチャー。私が一着ね。 She did even have to proc pump iron. Okay, yeah, this Maru wasn't optimized at all. It explains a lot. 世話になったな。ありがとう。 Well, I think without consistently been performing, I might do a 4th round here. Give me a sec to refill my water. I'll let ads run in the meantime, and then we can do this last set. So, I'll be right back.
Alright. Let's do this last set. 出走登録する馬娘を3人選んでください。やってりましょう。8番人気3番ナイスネイチャー。ちょっと厳しいメンバーですが健闘を期待したいですね。1番 Alright, gold ship with a ton of まずまずの仕上がりですね。 stamina and speed. 見せてほしいですね。 Yeah, it seems like an actual threat for sure. 8番東海帝王2番人気です。いい感じに気合が乗っていますね。最後の直線での粘り強さには目を見張るものがありますね。2番エルコンドルパサー3番人気です。 This Condor is maybe slightly lacking in stamina. いいものを持っていますね。 次へとつなスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。先行争いは7番ダイワスカーレット、エアグルー、オグリーキャップ、最高峰からのレースとなったナイスネイチャー。大丈夫か？ちょっと厳しい位置ですが頑張ってほしいですね。先頭をかけます。7番ダイワスカーレット、2番手の位置で先頭を伺うのはエルコンドルパサー、そしてその外を回って東海帝王、さらに9番ダイワスカーレット、5番手エアグルー、1馬身離れてオグリーキャップ、1コーナーから2コーナーへ向かう。7番ダイワスカーレット、早くも先頭に躍り出た。続きましたエルコンドルパサー。 Also, the double 2-star Daiwas out here. 並んできた。すぐに続いてエアグルーヴ、外を通りましてオグリーキャップ、2馬身3馬身開いてグラスワンダー、内をついてゴールドシップ、後からナイスネイチャー。7番ダイワスカーレット、先頭を進みますがこれは正解。 Why is my nice nature behind the gold ship? She didn't even late start. This keeps happening. 各馬娘一段となって団子状態の大混戦。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。順位を振り返っていきます。依然として7番ダイワスカーレット、続いてエルコンドルパサー。 Actually, the entirety of my team is in a weird spot. 東海帝王、5番手にはエアグルーヴ、そしてその内を回ってオグリーキャップ、ゴールドシップ、追走、そしてその後方にはグラスワンダー、1馬審査ナイスネイチャー。意気揚々と先頭を行きます。7番ダイワスカーレット、どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが、第4コーナーカーブ、内から来るか外から来るか最後の局面です。じりじり詰める9番ダイワスカーレット、9番ダイワスカーレット、ここで抜け出した。さあこれから坂、2番の舞台は Just the bop the entire group of people. 我が道は That gold ship's so far ahead though. I don't know 見るだけじゃ if you can get her. ゴールドシップ、先頭はゴールドシップ、これは強い。残り200、ゴールドシップ、足色は衰えない。ゴールドシップ、 Yeah, my Ogre just got like super stuck. 先頭はゴールドシップ、変わらない。 Rip. まさかの2着じゃん。皆さん行きましょう。Wait, Nice Nature is rated number 1. ナイスネイチャー。パドックでも注目を集める Which I say, oh really? 勝ちは十分に狙える3番人気3番 Saiyan has a lot of skills, but not really much for stamina. 逆転を狙える能力を持っていますよ。芝のコースで力を十分発揮できそうですね。 This is a debuffer. Yeah, that's definitely a debuffer ライ grass. バルたちは強力 Or です not grass, nice 好走を nature. 期待したいですね。この子の鋭い差し足が炸裂するか期待しましょう。 Wait, who's number... Oh, number 4 is my Onogiri.
美しいよ。今スタートが切られました。Ah, the late start returns. 誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。現在最高峰は1番人気の4番ナイスネイチャー。この状況どう見ますか？直線勝負にかけているんでしょう。終盤に期待です。セイウンスカイ快調に飛ばして行きます。先頭集団を見ていきましょう。先頭はセイウンスカイ単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は9番オグリーキャップ。外を回りますスーパークリーク。内から7番グラスワンダー。第1コーナー回って第2コーナー。さあ花に立ったのはセイウンスカイ。このままリードすることができるか。続きました9番オグリーキャップ。1馬審査スーパークリーク。7番グラスワンダー。並んでくるここまでが先頭集団。先頭は変わらずセイウンスカイ。続いて9番オグリーキャップ。1馬身離れて7番グラスワンダー。その内並んでスーパークリーク。2コーナー回って向こう上面。先頭は相変わらずセイウンスカイ。さらに9番オグリーキャップ。そして7番グラスワンダー。スーパークリーク続いている。その後3、4馬身開いてカレンちゃん。さらには1番 Congrats, you need to let Nice Nature be sixth. 2番ナイスネイチャー追走。後から6番オグリーキャップ。 Oh boy. What a mess over there. どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが、各馬娘一段となって団子状態の大混戦。これだけ密集していると紛れがありそうですね。現在1番手はセイウンスカイ。第4コーナーを進んで直線へ向かう。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。 Yeah, we did get iron. ここから先頭を捉えることは出てくるのか。 Choo choo, here comes the Nice Nature. さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。さあこれから坂。右側の舞台はこれから坂がある。外を回っていったのは4番ナイスネイチャー。4番ナイスネイチャー。並んできた4番ナイスネイチャー。私の全力だ。残り200。強すぎる。追いすがるセイウンスカイ。4番ナイスネイチャー。リードは3馬身。後ろに突き放して4番ナイスネイチャー。ゴールイン。 Let's go, Nature. 私が言っちゃったの。 Their debuff Nature made fourth. That's pretty funny. Nice by Summer Marzinski. 5番ナイスネイチャー、6番人気3番マルゼンスキー。いい感じで気合が乗っていますね。 Okay. 芝のコースで Well, it's definitely not a Metamaru. できそうですね。 Super Greek. 9番スーパークリーク。パドックでも注目を集める。 She's looking a little low on stamina though. 距離で構想が期待できますね。 晴れ渡る。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。 Late start on my Ogre. そうですね。グラスワンダー落ち着かない様子。期待通りの Late start and rushed on grass, although that's kind of whatever. 快調に飛ばして行きます。先頭はマルゼンスキー。半身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されて2番手は8番オグリーキャップ。3番手スーパークリーク。少し後ろから7番オグリーキャップ。差がなく1番ナイスネイチャー。1コーナーからそして2コーナーへ向かって行きます。さあ花に立ったのはマルゼンスキー。このままリードすることができるか。続いてスーパークリーク。3番手には8番オグリーキャップ。4番手には7番オグリーキャップ。内の方から1番ナイスネイチャー。それを見るようにライスシャワー。その後3、4馬身開いてグラスワンダー。その後ろに5番ナイスネイチャー。1馬審査ゴールドシップ。 His chance of getting 6th here is like nothing. We have to be ahead of Rice, who's super far ahead. 2コーナー回って向こう上面。まだ牽制し合っているのか。互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。順位を振り返っていきます。依然先頭はマルゼンスキー。続きましたスーパークリーク。3番手に8番オグリーキャップ。あとは7番オグリーキャップ。すぐに続いて1番ナイスネイチャー。さらにライスシャワー。少し離れてゴールドシップ。グラスワンダー並びかけてきた。1馬身離れて5番ナイスネイチャー。マルゼンスキー先頭を進みますが、これは正解でしょうか。マルゼンスキー、彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。内から来るか外から来るか、最後の局面です。この直線で勝負が決まると。さあこれから坂
Alright, that gold ship is struggling, so I guess we won't have too many problems. 速い速い8番オグリキャップ足色は衰えないオグリキャップチューとしか言えない走り次のレースが今から よし Yeah. Nature definitely had problems there for some reason. Gotta wonder sometimes. Cause she gets stuck at the back a lot. 行きましょう It's not like she's low on stamina or anything. I guess it does facilitate pump iron a decent amount of the time, but other times it is problematic. Tomorrow we're gonna have Haru, Umas, and CMs. That's gonna be really fun. Totally. Hey, Azure Moon. 3番人気7番ナイスネイチャー実力は引けを取りません2番人気 Wow. 4番ゴー That's turf, that's medium gold ship. こそ譲りましたが素質は負けていませんよ。芝のコースで力を十分発揮できそうです。 Not too much notable otherwise. 9番ウォッカ1番人気 Wait, what? パドックでも注目を集める What is this vodka? 500 speed and 1100 power? She has groundwork, that what? I don't understand. I guess she is. She's trying to angle and scheme if it's a front. What? Oh, it's a blocker. Okay, that makes sense. Well, there's no Summer Marios here, so... Yeah, this is also B group, so I feel like bringing an anti-Summer Mario is pretty unlikely to do anything here. Especially since all the Summer Marios I've seen have not been like actual meta-optimized ones. There was like one who had groundwork but no angling or something, or maybe it was the other way around. But all the actual, like, serious Summer Marios are almost certainly in A group. You're actually kind of floored at the difference in career runs we'll have post 11th of November, though. You did test it and the results are extremely fascinating. Oh? Do tell. Alright, I think that Ryan's gonna destroy us. Because I think she pumped iron. She's like way ahead. Oh, maybe not? I don't think my nature quite has it in here to pass, so... And the game didn't want to let us see anyway, because of all the cut-ins. Yeah, it seems about right.
We were pretty close to contesting the Ryan, though. You did 20 runs in both Global and Japan. To test the conditions, the amount of mood drops and bad events in Japan and Global, the ratio on average came out to be 1 to 8? 1 mood down in Japan, while 8 mood downs in Global and Earth and Heli. Highest it went would literally be around 1 to 15 or 1 to 18. Holy crap. So I guess they realized how stupid bad conditions are and decided to tone it down. Or I guess mood downs, but still. And all those changes were meant to be on the first anniversary. Yeah, I did see that they were accelerating it by what I guess it'd be even on our accelerated schedule in Global, it's by like 3 or 4 months. Oh, not just mood downs, every single bad condition. Excellent. Because bad conditions, with how spammy they can get, are really dumb. Is this the same Ryan? I wasn't paying attention to names. Oh, here's the Summer Marzensky. No groundwork. Yeah, I don't know if we're gonna win this one. My Nice Nature is supposedly favored, but you know how that goes. I'm grabbing her epithet. Please don't suffer more. Well, not tonight. I need to do more setup for it, but... Haru deserves only the best, so we're gonna get it for her eventually. But depending on how things turn out once I actually put the spark chains together, if we're not getting anything that looks okay within the first bit, I might just wait until they do the compatibility update. Because it might just be too impractical before then. It's straight up so dire you can name like 8 times you got mood downs yesterday across like 15 runs or something. Well, in Japan's new scenario, you can't even remember the last time you got a mood down. Damn. Oh, you know, if we can maintain 6th place... No, grass, don't mess us up for Nice Nature. And don't get too far ahead, Nature. No, don't do it. Don't do it. Don't give it to the Ryan. We're gonna give the Ryan. Nah, we're giving the Ryan pump iron. It's over.
全力だ。残り200。頑張って争いは夢見るだけじゃね。ベジドライアン。足色は覚えないフレキシブルラインだ。We had such a good setup and screwed it up. ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にしました。2着9番オグリキャップ。3着に Even in Ura finale in Japan, you can't remember the last time you got a mood down. Grinding global might finally be worth it. Gasp. Ugh. So sad. We should have had that. Well, we got refunded. That's good enough, I guess. You still don't know what deck to run with the Guts update? Any ideas? I don't know myself. I haven't really been thinking too hard about it. It's gonna get a bit awkward and weird for me too, because I can't run the Haru card with Haru. Alright, well... I don't think I have anything else I really want to do tonight. We're a bit too late to, like... We almost have enough TP, but we're also about too late to actually start a run that could actually finish. So I think what we might just do is call it early. It's not... Won't be early by too much anyway. What do you mean by just use carrots? Because I already used my carrot entry for Champions Meet, if that's what you mean. I don't think Turf D is gonna do it. We were suffering pretty bad with Turf C. Because I did a dry run earlier and my... Like, the schedule that I was trying to run was not making it. Because my power set was kind of horrendous. I mean... Just in general, like I don't know how I'm supposed to improve the power stat enough beyond that early part where we could barely win and then we started losing stats for chain racing. Was it in last sprint? It was all over the place. We were like... Because there was places we were also getting stuck and not... And getting... It was a 10th in NHK? Just generally speaking, we didn't have enough stats in general.
Right, for the entirety of the career. And chain racing was going to start draining our stats. Especially since I basically have to use a scuff deck. It's impossible for me to make it. Yeah, I'm talking about how I was trying to... the strategy I was trying to use for the epithet. And the deck I have to use is fairly scuffed in order to get 102% fan bonus, otherwise there's no way I actually get enough from the races. Well, tomorrow I'm gonna do Unity Cup, because I need to actually... Because I'm not gonna do the... I'm not gonna do the chain sprint and mile races. It's not sustainable when I'm losing stats. So I'm gonna need some time to put together a medium turf chain, because I think we need to try to get the miracle inspiration and do it with a medium setup. And if that doesn't work, if we don't get anything even decently promising in the first few sets of attempts, then I'll probably have to wait until the compatibility updates so that it's less stupid to get the aptitudes. Because yeah, I spent several days putting it together a plan for the race schedule I needed to do a sprint mile chain race set. And trying to execute it even as a dry run, we weren't winning, and we were bleeding stats after the fourth race forward, so it wasn't feasible. It's weird because you could win Okasho with D-Turf with like 6 lengths, that's possible. Well, if your stats are massive enough, but remember, I'm sandbagging my stats too because I'm using a deck that's optimized for fan gain. So I was going in with like 400, 400, 300, which seems fine until you realize it's only fine for like early classic here. And then because of the stat bleed, there was no way we were gonna actually gain stats. So then like, what the hell did we do in senior year? We just die. So yeah, it's gonna require more meticulous planning for a much more annoying strategy to execute. But yeah, I wanna try the Unity Cup tomorrow since it's coming in. And it'll give me a chance to
try to build up that medium turf chain between Friday and next Wednesday. So, yeah. But we're still gonna try to give it the old college try, so I'll see what I can put together before next week, and then Wednesday, Thursday we'll actually look at what we can do for the epithet. And if not, I guess I can always do more Unity after, since like tomorrow doesn't have to be the only day I do Unity stuff. Aside from that, Friday, Sunday, Monday, we'll be doing the E-Rank Battalion run of Crimson Flower in 3 houses. We might finish... We are after the time skip, so I guess there's a possibility we finish on Monday or something and pick up Tokyo Mirage sessions from there, so I guess I'll have to make sure that's ready. So yeah, busy, busy, busy. Unity Cup will give me my strongest Umas. Oh yeah, for PvP, right? Because that's the PvP scenario. So I'll probably be trying to weave in improving my Team Trials team there, using Unity Cup. Anyway, though, I'm gonna go ahead and send you all off to Solomon. He's playing some Rogue Trader. Which is a kind of messed up Warhammer 40k strategy game. So, why don't we check in with him, see how much the universe is falling apart. Anyway, thanks for watching, everyone. Hope to see you tomorrow for some more of this, and have yourselves a good night.